Үтүө күннэн, үтүө түгэнэн, үтүө киһинэн күндү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, биир дойдулаахтарбыт. Кэрэ эйгэ мин аналым диэн культура эйгэтигэр өр кэмҥэ үлэлээбит уонна инникитин көрүүлээх культура эйгэтин бастыҥ салайааччыларын добун түһүлгэлэрэ аһыллыбытынан биллэрэбит. Кини кими культура эйгэтин эрэллээх саарына Кини үлэтэ тугуй, сырдыгы сыдьаайар кэскиллээх соруга бүгүн эрэ, бүгүн эрэ эһиги иннигитигэр культура эйгэтин эр хоһууннара бэйэлэрин араас дьоҕурдарын, сатабылларын, үлэлэрин түбүгүн эһиэхэ бэрт минньигэстик, кылгастык сырдатыахтара. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ сыанаҕа Элгээйиттэн Оһуор киинин дириэктэрэ Владимир Семенов. Сунтаартан партизан норуот айымньытын киинин салайааччыта Юрий Очосов. Бордоҥтон айыллаан культура киинин салайааччыта Василий Спиридонов. Күндэйэттэн Ил культура киинин салайааччыта Леонид Савинов. Сунтаардааҕы оҕо искусствотын оскуолатыттан Алексей Степанов. Сунтаартан Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун норуот айымньытын киинин салайааччыта Алексей Седалищев. Улуустааҕы кииннэммит библиотечнай хитимтэн Анатолий Львов. Уонна Түбэй Дьаархантан Айыс культура киинин салайааччыта Фрументий Сафронов. Ирдэбил турдубутунан Фрументий Петрович бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэтэхтэн кыттыыны ылар. Талаанын дьоҕурдарын анаабыт күндү кэлигэлэрбин Бүгүҥҥү сүдү бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу киэһэ өссө төгүл хорсуннук хоодуоттук, бэйэҕит дьоҕургутун, талааҥҥытын көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбин уонна алгыыбын. Барыгытыгар дьолу, үтүө доруобуйаны баҕарабын. Румянцев Софрон. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги бу культурабыт тэрилтэлэрин салайааччыларын кинилэр туох ханнык буолалларын эһиги көрөн сэргиэххит уонна сөҕүөххүт дии саныыбын. Ол курдук бүгүҥҥү түгэҥҥэ билбэтэххитин билиэххит, көрбөтөххүтүн көрүөххүт. Бастакыннан Владимир Семенов. Владимир Николаевич Семенов аам-даам тымныылаах тохсонньу ый 31 күнүгэр 1958 сыллаахха Элгээйи нэһилиэгэр алта уоллаах Кириллина Клавдия Васильевна Николай Филиппович Семеновтар дьиэ кэргэттэригэр бастакы уол оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Оо, бу мин турабын, оочобун. Ээ, оҕом Аача, хайа тукаам, бүгүн детсадка хоһоон үөрэттигит дуо? Үөрэттибит. Чэрэ, ааҕан иһитиннэр эрэ. Кыракый саллааттар, кырачаан уолаттарбыт, кыракый саллааттарбыт, биир тэннэ хаамабыт, биир тэннэ үктүүбүт, сири эчэйгиитин, күөх сылгы унаардын, ийэ ханаатын, дьор соргу тубустун, дойду илэ кэриэтэ харыстыахпыт кинини, улаатыахпыт биһиги, көмүскүөхпүт эйэни, эйэни! Ээ, оҕом маладьыас, оҕом халлаат, оҕом герой. Аҕаҥ төһө эрэ үөрээр. Очо, ити сөмөлүөтү онтон ким оҥордо? Аҕам онорон биэрбитэ. Ээ, оҕом барахсаны да. Чэрэ, сөмөлүөппүтүн көтүтүөххэ. Күөх, Кырай, халлааҥҥа көтүтүөххэ. Ол эн ыра санааҥ буолуо. Эн ыра санааҥ хайаан даҕаны туолуоҕа очо. Көтүтүөххэ тукаам, көтүтүөххэ. Ура! Көттө! Ура! Көттө! Ура! Очо сөмөлүөтэ көттө! Ура! Ээ, оҕом барахсаны да. Оҕом эн ыра санааҥ хайаан даҕаны туолуоҕа. Очо, чалааппыга бардыбыт, ыксыахха. Сөмөлүөппүтүн көтүтүөххэ эрэ. Көтүт, очо. Очо, сөмөлүөппүтүн көтүттүбүт! Тукаам, чэ бардыбыт лааппыга, ыксаатым, аҕабытыгар тугу эмит ылан барыахпыт. Очо, лааппыга бардыбыт! Ийэ күт! Күт! Ээ, оҕом барахсан даҕаны. Ити курдук, кырачаан Болуодьа оҕо сааһа туох даҕаны остуоруйа кэрэ дойдутун ааспыта. Сылтан сыл улаатан испитэ, элбэҕи билэр, көрөр буолбута. Онтон дьэ эрчимнээх эдэр саас тиийэн кэлбитэ. Тыа сирин кэскилэ, тыа сирин ыччата, гитара тутуурдаах уолаттар кулуупка мустан ыллыыллара, бастыҥ бачыым көтөҕөн вия тэрийбиттэрэ, Маны барытын Болуодьа уол тэрийэрэ, дьоҕуру дьарыктыыр дьиэҕэ ыччаты түмэрэ. Сайаҕас сырдык санааларбын, сайдам ыллам ырыаларбын, ыраах ыҥырар ыраларбын, ыраас иэйиим уһуктарын, эйигинэн этиэм диэммин, эйигинэн кэпсиэм диэммин, төбөбүн өрүтэн андаҕайабын, бар дьонум эһиэхэ аныыбын. Ылла, ылла, ыраас, ыраас санааннан дьиэрэй, дьиэрэй мин гитарам ылла, ылла, ыраас, ыраас санааннан дьиэрэй, дьиэрэй мин гитарам. Владимир Николаевич. Сыанаҕа көрсүҥ, Элгээйи нэһилиэгин култууратын киинин директора, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Владимир Николаевич Семенов. Дьити курдук бу Элгээйи кулуубугар ВИА ансамблга Владимир үлэлиирин саҕана ким директор дириэтэри Захар Ильич Саввинов кини олус ирдэбиллээҕэ дииллэр онуттан киирэр аантан ып-ыраас буолара дииллэр уонна онно костюмернай костюмерынан бэйэтэ норуодунай аатынан көмүс дьуруй Попов Еремей Юрий Еремеевич үлэлиирэ диэн Ону наһаа үчүгэй түгэни Екатерина Афанасьевна кэпсээтэ. Кини улуустан инспектированиеҕа кулуупка тахсар эбит. Ол сылдьан көрдөҕүнэ бу Юрий Еремеевич мэлдьи моонньугар метровкалаах сылдьар буолар үһү. Ол аата хас бырааһынньык ахсын кулисалара уонна түннүктэрэ уларыйан иһэр үһү диэн. Ол оннук түгэннэр бу кинилэргэ эрэ буолаллар этэ дииллэр. Онуттан дьэ бу Владимир ол хаҕана хопхуоска электриктиир эбиккин уонна бу улууска аан бастаан дьэ уоттаах күөстээх дискотекалар буолалларыгар аан бастаан улууска эн дискотека уотун күөһүн оҥорор эбит. Дьэ улахан туохтан оҥорор эбитий диэн бу сымыыт хаҕа баар. Бу сымыыт хаҕынан кини наһаа элбэх, төһө элбэх сымыыт хаантан оҥорорун буолуой? Ото элбэх араас. Ото кэпсээтэххэ Устьяҕа урут экспедиция бар этэ дии. Ол онно элбэх хохоллар бааллар этэ, украинецтар. Оны икки инженер украинец табаарыстаатым. Олор көмөлөрүнэн дьэ игин араас бегушай уот, эргийэр, сүүрэр көтөр уоттар оҥоробут этим. Махтал ол иһин эйигин оттон улууска генератор идей диилэрде. Онон дьэ бүгүн махтаныахайыҥ Владимирга. Онуттан тугу этиэххин бааран тураҕын да? Отон мин родословныйын кесиэххин баарым. Сөп тоҕор. Дьэрэ күндү отон бу киэҥи ыалдьыттар мин кыратык бэйэм төрдүм туспа кыратык кэпсиэхпин баарабын мин дьоммунан киэн туттабын ол курдук бу былыр былыр Күүкэйгэ Белоруссияттан ссылкаҕа белорусский кэлбит ол өр кэмҥэ кэлбит инньэ таһаха кыыһын кэргэн ылан манна Күүкэйгэ олохсуйан олорбут бэриэччиттэн хос ааттаабыттар. Онтон кини уола Хэмэн диэн баар. Бу, бу Хэмэн буоллаҕына балтараа сүүс төбө сүөһүлээх уонна ити ол хаҕына Күүкэйгэ Хамсонов баай меценат олорбута дии улахан биллэр киһи. Ону кытта алтыһан кини этин арыытын, бэйэтин этин арыытын Өлүөхүмэҕэ обоһунан киллэрэн, эргитэн, урбатан чэй табаах табаар гынан таһаарар эбит ол хаҕына кини подрядчик диэн ааттыыллар оттон билиҥҥинэн ыллаха предприниматель диэн эбитэ буолуо ону баран иһэн обоһон командалар үһү ыарҕалаах обоһон күттэрэн иһиҥ диэри ол иһин күттэрэр хэмэн диэн хос ааттаабыттар онтон кини уола Баһылай диэн бар хомойҕайын хаската оһуох ол Баһылай буоллаҕына туохтаабыт хаппырааллаабыт хевескай былааска Бу хэмэн уолаана даже ол кими хевескэй булаас буолбутар кулаактаан эспиттэр. Мин эһэм хос эһэм буоллаана балтара үс төбө сүөһүлээх эбит. Онто хамсоно баайын киэнэ олох тыһынчаннан ба. Ол хамсоно баайы буоллаҕына кулаактаан баран оҕонньор ыал устун ыытан эспиттэр. Дьонноро буоллаҕына ити Покровскайга көһөн баран түһэн албыттар уонна онно ити олохсуйан албыттар. Бу кэлин уонча сыллааҕыта эрэ кэлэн биссистилэр. Оттон мин дьонум эмиэ оттон тарҕаспыттар, Күүкэйгэ улаханнык билин биир да билэр киһим суох. Ону Хебескэй былаас буолбатаа буоллар баай ыал уола буолуохтаах этим. Онута аха дьылҕа хаан уонна колесо времени баран иһэр. Хэп онтон дьэ мамам ол Баһылайтан мамам бар, өйте ол үөһэ турар эдэр баай кыыс буоллаҕына кини ымтыыска Элгээйигэ көһөн киирэн курска үөрэнэн бастакы трактористкалартан биирдэстэрэ. Онтон аҕам ити хаска төннүө хайыҥ эрэ аҕам буоллаҕына хороттон төрүттээх аха хилиэссэр антура аҕам мынан буоллаҕына аҕам оһуор хото диэн оһуохайдьыт биллэр оһуохайдьыт онтон туран аҕам буоллаҕына Элгээйи киирбитин Зверев ансамбл тэрийэригэр били кастинг ыытар эбит аныгыл эттэхэ эдэр ыччаттара туотан истэн көрөр эбит ону бу аҕабын истэн көрөн баран ылбатах эмиийин баһыйар эбиккин диэн. Онон, к сожалению, хомойуох иһин ансамблга киирбэтэх, той ыллаабатах, туйбатах. Онтон бу мин ол көтөхүллэн олоробун. Онтон бу кэлин эмиэ тиэҕим бу Хамойловтар дьиэ кэргэттэрэ туралар. Бу хунтаардар икки композитордаахпыт профессиональный. Онда биир композиторбут Самойлов Аркадий Васильевич болорор. Оордаҕына билин хомойуоҕун биһикэ кэбитэр билин хуох. Итинник. Онтон аҕам ол мастерскойга МТС-ка илиэсэрдээбит, ол хаҕана бастаан тэриллэригэр бу директордар, начальниктар диэннэр эбит. Бары нууччалар эн кэлэн үлэлээбиттэр, специалистер. Ол хаҕана бия специалист суоҕа буолуо. Диэн кэпсиэхпин баҕарабын. Онтон дьэ бу Алтон сылларга кулуубу миннигэр кыһын атаарыйга оһохай буола турар улахан ой котокулары көрүҥүтүй Кырачаан уолчаан ол сыллартан биһи диэккэ дуулаһар. Кини оҕочоос хараҕар дьоллоох оҕо саас, дьоһун эр киһили туттан турара киһини эрэ долгутар. Дыраапсон, хортуус, сүүнэ киһи буоларын кэпсиир бу хаартыскаттан. Бу кулуупка юмтухары үлэлиэн ол хаҕана токкуйдаан да көрбөппүн ба. Онту оказывается оннук буолан таҕыста. Ол турар. Элгээйи культуратын киинэ уруккута. Эргэрбит хаартыскалар элбэҕи да кэпсииллэр, элэйбит муннуктара элбэх эрбэх эргиппитин этэллэр эбээт эндэппэккэ. Онтон ти оркестрга оонньуурум иһин уонна электригин бол Хакарлич дьэмиин клубка ыҥыран ылан үлэлэппитэ. Аҕа 11 ыллаахтан үлэлиибин, ол аата быйыл түрдөн хылын туолла культура халатыр үлэлээбитим. Аха. Баянист, гитарист диэн. Аҕуон сылтан директордиибин. Эмиэ ыраатта. Онон Хахаличтин олох гурум, учууталым олох Хахалич. Онтон тоҕону сыллаха местное телевидение тэрийэн 16 сыл үлэлэппитим. Бу прямой эфирдээхпит, эҥинэтэ. Бу манна көрөҕүт баһылык Александр Николаевич Миронов бар, улуус баһылыга Владимир Иванович. Бу этого үлэлии олорот, бу ол уолу этик кэпсиэхпин бар, Яковлев Анатолий ученигим, дьэ билигин улахан звукач буолла дии. Киинэлэргэ ити звук оҥорор Анатолий Яковлев диэн такааччы. Хүрбэччэ киинэҕэ звук оҥордо. Биллэр улахан звукач буолла үөрэнээччим. Дьоттон бу кэргэним, иэммит, иккиһиннээхпит, үс оҕолоохпут. Мария Сергеевна Лентон. Дити курдук Владимир Николаевич наһаа үчүгэйдик эһиэхэ мээнэ манна сыанаҕа тахсыбаппын диэн регламенын дэлби уһатан эһиэхэ наһаа үчүгэйдик бэйэтин көрдөрдө. Дохсу ытыс махтал буолуохтун. Билигин эһигин нигитигэр Юрий Очесов. Дмитриевич. 1956 сыллаахха ахсынньы төрдүс күнүгэр Сунтаар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аҕата Попов Дмитрий Прокопьевич Сунтаар оройуонун почтовай сибээһигэр өр сылларга өрөспүүбүлүкэ ревизорунан уонна кылаабынай бухгалтерынан үлэлээбитэ. Ийэтэ Очосова Очоси Елена Мунгиевна отуттан тахса сыл Сунтаар тууп диспансерыгар сиэстэрэннэн үлэлээбитэ. Елена Мунгиевна ийэтэ Ким Сан Е, аҕата Очоси Корея дойдутуттан Саха сиригэр кэлэн олох олорон биир кыыһы Елена Мунгиевнаны төрөтөн, ол кыыстарыттан алта оҕо төрөөбүтэ. Юрий Дмитриевич бэһис оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Юрий Дмитриевич 1973 сыллаахха Сунтаар бастакы нүөмэрдээх оскуола онус В кылааһын бүтэрбитэ. Оскуола кэнниттэн Ялтаҕа уонна Ленинград куораттарга Сэбиэскэй Аармыйа кэккэтигэр сулууспалаабыта. 1983 сыллаахха Хабаровскайдааҕы государственнай культура институтун бүтэрэн театральнай режиссер идэтин ылбыта. Внимание! На станцию прибывает поезд. Уважаемые пассажиры, не заходите за ограничительную линию у края платформы. Колеса диктуют вагонные, Где срочно увидеться нам. Мои номера телефонные Разбросаны по городам. Заботится сердце, сердце волнуется, Почтовый пакуется грусть. Мой адрес не дом и не улица, Мой адрес Советский Союз. Мой адрес не дом и не улица, Мой адрес Советский Союз. Внимание! Отправляется поезд по маршруту Сунтар-Хабаровск. Пассажиров просим занять свои места. Говорит радиокорпорация BBC Лондон. Радиоинформационная программа предлагает вашему вниманию хит-парад. Слушайте запись экзотик поп-дуэта «Кармен». Полный ход и снова волны Уплывают вдаль за кормой. Прочь тревоги, англичанка, Возвращайся с Богом домой. Каменный мост над водой Спит, словно странник немой. London, goodbye. Лондон, прощай, я здесь чужой. London, goodbye. Лондон, прощай, пора домой. London, goodbye. Сыллаахха Сунтаардааҕы народнай театр режиссерунан анаммыта. 2000 сыллаахха народнай театр көдьүүстээхтик уонна үрдүк ситиһиилээхтик үлэлиирин туһугар Юрий Дмитриевич оройуон сэбиэтигэр Сунтаар народнай театрын саҥа бырайыагын киллэрэр уонна 2002 сыллаахха депутаттарга бигэргэтэн биэс киһилээх театр тэриллэрин ситиспитэ. 2002 сыллаахха саҥа алыптаах мааска народнай театрдар көрүүлэрин бырайыагын суруйбута уонна Сунтаарга народнай театр иһинэн бастакы күрэҕи тэрийэн ыыппыта. 2007 сыллаахха алыптаах мааска Бүлүү бөлөх улуустарын народнай театрдарын көрүүтүн, онтон 2009 сыллаахха бастакы республиканскай алыптаах мааска народнай театрдар көрүүтүн Сунтаарга тэрийэн ыытар. 2015 сыллаахха Юрий Дмитриевич культура министерствотын коллегиятын төрдүс нүөмэрдээх уурааҕынан Алыптаах мааска народнай театрдар көрүү күрэхтэрэ республиканскай статуһу ыларын ситиспитэ. Юрий Дмитриевич билигин Партизан норуот айымньытын театральнай киинин дириэктэрэ. Биһиэхэ визиткабыт иккирэ мүнүүтэ буолуохтаах эбит буоллахытына эһиги өйдөөн көрдүгүт. Бу театр, режиссер үөрэхтээх дьоннорбут туох да наһаа театрализованнай игин тэрээһин курдук көрдөрөн киирэн бардылар. Ол гынан барамын мин Юрий баһаастамана кэлэргэр ыҥырабын. Эйигиттэн биир вопростаахпын. Эйигин умсайын наһаа принципиальнай. Туох баар туруоруммут соругун, боппуруоһун ханнык баҕарар тэрилтэҕэ, ведомствоҕа киирэн туруорсар дииллэр сөп. Ону мин эйиттэн биири ыйытабын. Ханнык ааны аһа иликкиний? Үтүө киһэннэн күндү көрөөччүлэр. Мин аҕам Попов Дмитрий Прокопьевич Маар күлтэн төрүттээх. Кини хэрииннигэр бэйэтэ оһуохайга оһуохай тылын этэн хаамыы улахан түһүлгэлээх үһү. Мин ол иһин эһиэхэ этиэххин баҕарабын, итэҕэн миэхэ аһылла илик. Мин оһуохайдаабаппын, туойбаппын. Ол гынан баран аҕам өскөтүн оннук улахан түһүлгэни тэрийбит буоллаҕына, мин ону ааны аһыам дии саныыбын. Оһуохайга уонна тойукка. Махтал. Өссө төгүл махтанабыт. Ити эппитим курдук дьибилигин эһигиннигитигэр бэйэлэрин билиһиннэриэхтээх биһиги культурабыт тэрилтэлэрин салайааччылара бэрт кылгастык бэйэлэрин видеоролигынан билиһиннэрэллэр ону дьэ сэргээн көрүөҕүҥ хайдахтаах курдук биһиги дьоннорбут нэһилиэккэ кулуупка үлэлиир эбиттэрий. Дьүкээбил үҥкүүлүүр таба кыыл тамайар хотугу кыраайга ыраах Абый улууһун Кэбиргэнэ диэн эбээн национальнай бөһүөлэгэр 1970 сыллаахха бэс ыйын биэс күнүгэр күн сирин көрөр. Кырачаан Васек хоту дойду оҕотун сиэринэн ыстаадаҕа сылдьыһан төрөппүттэрин кытта бултаһан балыктаһан улааппыта. Майар орто оскуолатыгар киирэн туйгун үөрэнээччи быһыытынан Артек лааҕырга сынньаммыт үтүө өйдөбүллээх. Кыра сааһыттан тустуунан дьарыктанан республика чемпиона, призера буолбута. Оскуола кэнниттэн Сэбиэскэй армия кэккэтигэр сулууспалаан старшина званиелаах дойдутугар кэлбитэ, куоракка үөрэх туттарса баран культура уонна искусство колледжыгар киирэн, олоҕун аргыһа Мариялыын ыал буолан Бордоҥҥо кэлэллэр. Василий Сунтаар улууһугар күндү күтүөт буолан, ырыа айар алыбыгар ылларан биэһэнтэн тахса ырыа ааптара, быйыл Саха сирин мелодиһа дастыбырыанньаны илиитигэр тутта. Мариялыын кэргэннии дуэт быһыытынан таптыыбын аудиокассета эйигин кытары диискэ таһааттарбыттара, хас да клип уһултардылар, дьоллоох Дьокуускай куоракка айар концертарын тэрийдилэр. Василий Степанович үрдүк үөрэҕин бүтэрэн, экономист-менеджер идэтин баһылаан, культура эйгэтигэр үлэлээбитэ сүүрбэ тохсус сыла. Билигин Бордоҥнооҕу айыллаан социальнай-культурнай киин директорынан сүүрбэһис сылын үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Республикаҕа бастакыннан Россия бастыҥ культура тэрилтэтэ аатылары ситиһэн, Путин гранынан наҕараадаламмыттара. Улууска араас интэриэһинэй бырайыактары тэрийэллэр Байанайдаах баһылай бирииһигэр бэйэтин турнирын хаһыс да төгүлүн ыытан, бильярд спордун сайыннарыга күүскэ үлэлэһэр. Дэгиттэр талааннаах Василий иллэҥ кэмигэр маһынан уһанарын сөбүлүүр коллегаларын, доҕотторун дьиэлэрин наличниктарын оһуордаан, сакааска араас кашполары, араамалары, ону сэргэ фанеранан хартыыналары оҥорон дьон-сэргэ биһирэбилин махталын ылар. Спиридоновтар дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Сандаара Самаана диэн диэн кырачаан кыргыттартан күн айы тахсар, тапталлаах кэргэн быһыытынан дьиэ кэргэнин харыстыыр, араҥаччылыыр. Василий Спиридонов Барҕарыы фонда стипендиата, культура сайдыытыгар кылаатын иһин нэһилиэк, улуус, республика бэлиэлэрин хаһаайына, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах гражданина. Василий армияттан 1990 сыллаахха кэлэн хачыгаардыыр. Онтон дьэ куоракка киэҥ сиргэ баран үөрэххэ киириэн баҕарар. Кини бэйэтин наһаа кыанар, күүстээх, бэйэтигэр эрэнэр буолан ЯПУ-га физкультура учууталыгар үөрэххэ киирээри гынар. Ол онно кини кып-кыра баалынан кыайан хапсыбакка үөрэххэ киирбэт уонна дьэ муна-тэнэ сырыттаҕына киниэхэ сүбэлиир доҕотторо көстөллөр. Культураҕа бардоҕор, онно уолаттара хардырҕаччылаллар дииллэрсэ. Инньэ гынан дьэ кини хайдах бу маннык төннөн хаалыахпыный диэн кульпросветэтэ ол саҕана онно кэлэн дьэ экзамеҥҥа кэлэр уонна дьэ спецпредмет диэн бар. Ол спецпредмеккэ наһаа кытаанах дьэ преподавателлэр олороллор уонна кини талаанын дьэ көрөөр олороллор. Манна дьэ биһиги киһибит эбээнни ыллаан да көрөр, хоһоон да ааҕар, циркачтар курдук саальталаан далар, иккилиитигэр да хаамар. Син барсыыһыгын диэн дьэ Василийы аныгыскы экзамеҥҥэ историяҕа уонна нуучча тылыгар кэлээр дииллэр. Онтон дьэ туттарсан кульпросвекка үөрэнэҕин дибат да, ол кэнтити хас сыллаахха колледж буолла Колледж культуры 92 сыллаахха буолбута. Мин 91 сылга студент быһыытынан киирбитим. Культпросветка уонна 92 сыллаахха колледж культуры буолбута. Дьэ мин билигин эниэхэ вопроспун биэрэн иннинэ этэбин. Оттон бу талааннаах киһи барытыгар дэгиттэр дииллэр. Ол курдук дьылҕа хаан биир киһиэхэ үгүөрү талааны биэрэр. Холобур, Испирдиэн, Испирдиэнэп Баһылай диэтэхтэринэ, дьон-сэргэ кини мелодист, ырыаһыт, үҥкүүһүт, спортсмен, бильярдист, булчут, көмүс тарбахтаах, сатабыллаах салайааччы дэһэллэр. Дьэрэ, мин эйигиттэн ыйытабын, Баһылай, эн сатаабатаҕыҥ, бака кыайбатаҕыҥ туох баарый уонна инникитин ханнык дьоҕурга талаһаҕыный? Ыарахан вопрос. Ол эрэн саха сатаабатаҕа диэн суох. Кыра кыра кыратык барытын сатыыр курдукпун. Онон хатаабатым диэн хуох буолуо диэханыыбын. Дьэ доҕоттор, ити курдук эһиги болҕомтоҕутугар Айыллаан культура директора Василий Спирденев билигин кини өссө даҕаны эһиэхэ бэйэтин дьоҕурун, талаанын көрдөрүө турдаҕа. Оттон билигин сыанаҕа эһиги Билсиҥ, көрсүҥ Леонид Саввинов туһунан ролигы көрүөҕүҥ. Күнэ күөрэ көтөөт, күөлэһи оонньуур күлүмүрдэс күөллэрдээх, күндэ өҥ сирин көрүн-нарын хайдыытын кэрэһэлиир Ил культура киинин көрдөөх-нардаах үлэһит кэллэктиибин 16 сыл суустата эҥкилэ суох салайар, сайдыыга сирдиир үлэҕэ көҕүлүүр. Сунтаар улууһун култууратын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын култууратын туйгуна, хатабыллаах халайааччы Саввинов Леонид Васильевич. Леонид Саввинов 1974 сыллааҕы Күндэйэ нэһилиэгин Харыйалаах учаастагар төрөөбүтэ. 1991 сыллаахха Күндэйэ орто оскуолатын бүтэрэн Дальнай Востокка Российскай Федерация ис дьыалата министерствотын инженернэй-техническэй войскатыгар сулууспалыыр. 1995 сылтан клубка охраннигынан, онтон специалиһинэн, 2005 сылтан дириэктэринэн үлэлиир. Кэргэннээх, түөрт оҕолоох. Санаатын сатаан этинэр, туруорса боппуруоста дьоһуннаахтар диэн Леонид Савиновы Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар республика култууратын үлэһиттэрин аатыттан үрдүк трибунаттан тыа сирин кулууптарын кыһалҕалаах үлэлэрин туһунан сөптөөх өйдөбүл, условия ирдэнэн туруорсан этинэн турардаах. Ол иннигэр итинник култуура үлэһиттэрэ тахсан иһитиннэрии оҥорбуттара суоҕа. Үлэтин биир сүрүн бырайыгынан «Создание условий для самоорганизации населением своего досуга» диэн сыал-сорук туруорунан үлэлээбитэ сүүрбэччэ сыл буолла. Кулууп иһинэн сынньалаҥы тэрийиигэ, саҥа өҥөлөрү киллэриигэ, сонун ньымалары туһаммытын туһунан уопут быһыытынан Горнай, түөрт Бүлүү бөлөх уустарга буолан ааспыт семинардарга иһитиннэрии быһыытынан ырытыыга таһааран култуура эйгэтин үлэһиттэрин сэҥээриилэрин ылбыта. Кулууп дьиэтин туруга, ыытар үлэтэ үптэн тулуктааҕын чуолкайдык өйдөөн, Леонид Саввинов соруктаахтык киирсээн нэһилиэк депутатыгар анньыһан бюджеттан хамыйа бэрсэдээтэлэ буолар. Депутатскай корпуска дакаастаан эрдэттэн былааннаан ыстатыйаларынан тыыран кулуубун сыллааҕы үбүн толору көмүскүүр. Баһылык култуураҕа боломуочуйатын толороругар нэһилиэк дьонун сынньалаҥын тэрийэргэ араас актыыптар, социальнай партнердар өйөбүллэрин ылан биир кэлимсэ тус сыаллаах программа олохтоноругар ылыннарыылаах тылын иһитиннэрэн, сөптөөх условия оҥоһулларыгар күүскэ ылсыһан үлэлиир. Леонид Савинов кэккэ сылларга хаары хайытар уазиктар күрэстэрин республиканскай оргкомитеты кытта үлэһэн көҥүл ылан, Бүлүү бөлөх улуустара 2012 сыллаахтан бу хайысханы саҕалыыр. Эр дьон кутун тутар экстремальнай көрүҥү улууска пропагандалыыр. Инникитин улуус араас нэһилиэктэригэр уларыта сылдьар бу күрэҕи быйылгыттан бырайыак быһыытынан кэҥэтэн үлэлиир былааннаах. Ол курдук эр дьоҥҥо аналлаах Биюз алта көрүҥүн холбоон УАЗик вездеходная техника, Буран, мотособака сүүрдэр дьоҥҥо уонна да атын булт-ал тиэмэтигэр аналлаах бэстибээл тэрийэр бэйэтигэр соруктаах. Иллэҥ кэмигэр самодельнай техниканы айан оҥорорун, ас астыырын ордорор. Леонид Савинов армия кэнниттэн кэлэн баран эмиэ төрөөбүт дойдутугар култуураҕа охраннигынан киирэр. Ол хаҕына дойду үрдүнэн ВИА группалара аһыллаллар. Ол курдук нэһилиэкпитигэр эмиэ бары нэһилиэктэргэ бу үрдүк уоттаах сценаҕа ол саана хайдах таҥналлар этэй? Бары варионай кууркалаах, варионай ыстааннаах, били лаах бөҕөннөн ыстарыллыбыт баттахтаах уолаттар уоттаах күөстээх сценаҕа бас гитаранан, барабанынан оонньоон киирэн бардахтарына кыыс аймах кыргыттар төһөлөөх айманаллар, часкыйаллар этибитий диэн ол саҕаны санаан кэллим. Маннаттан Леня бас гитарист быһыытынан оонньообута, онуттан быыһыгар кэлиэххэ манна быыһыгар охсор тибэр барабааҥҥа оонньуур этэ диэнсэ. Онтон устунан Леня испэсэлииһинэн үлэлиир. Онтон 2 тыһыынча сыллар кэннилэригэр ити колледжпыт уларыйбытыгар бастакы менеджер группалара аһыллан уоларбыт, уолбут менеджер буолар. Уонна ол кулуупка кини армияттан кэлэн киириэҕиттэн баччааҥҥа дылы кулууптан тахса иликпин диир. Дьэрэл Леня, мен билине игиттен ыйытыахым баарымын, оттон дьэ уол оҕо мүччүргэннээх сырыылара элбэхтэр бэҕэ буллаадьыбат да дьэ. Бу эн улахан көрүҥүҥ, улахан арҕаһыҥ, эйигин туохха абыраан турардааҕый уонна төттөрүтүн баҕар туох эрэ дьикти даҕаны күлүүлээх туора курьезтарга киирэн турардааххын дуо диэн. Мин биирдэ хомойон турардаахпын улахаммытта разведчик буолуохум баара этим балахтара. Онтон бу улахаммыттан үөрэбин, ырааҕы көрөбүн. Дьонтон ураты. Ол курдук. Ол курдук диэн. Сөп. Мин буллаҕына маннык диэхин аһара баҕарбытым. Кыр улахан баҕайытым диэн оны саһан оонньуур этибит. Онно саһаары киирэн иһэммин игин маннык дьүлөҕүскэ кыайан баппаккабын игин били өстээхтэргэ тутуллан хаалбытым ин диэхин аһара баҕарбытым. Эһиги болҕомтоҕутугар Леонид Савинов. Дьэ билигин эһиги ролиги көрүҥ. Оҕо искусствотын оскуолатын директора Алексей Степанов. Хас биирдиибит сирийэ киҥниир киэҥ киэлитигэр кэлэрбитигэр, орто туруу бараан дойдуга оҕо буолан орулаан түһэрбитигэр, олоруохтаах олохпут суола ыраас илиискэ оһуор курдук ойууланан тахсар. Ийэбит иһиттэн эймээрэн төрүүр үтүө күммүтүттэн ааппыт-суолбут, аналбыт, дьылҕабыт ыйыллан, бу иинэҕэс, эриллэҕэс, очурдардаах, охсуулардаах, түһүүлээх-тахсыылаах, бэйэбит ураты туһунан суолбут ыллыгын тэлэн, хайа да түгэҥҥэ хаһан да инникигэ эрэллээхтик айанныыбыт. Ол курдук дьылҕа хаан ыйыытынан, одун хаан оҥоһуутунан сайыҥҥы саймаархай күннэр сатыылаан от-мас чэлгийэ ситэр кэрэ кэмигэр Куокуну сиригэр-уотугар төрөөн-үөскээн төһөлөһүйэ улааппытым. Тоҕо олохпут оһуора төрүөхпүтүттэн төлкөлөнөр диэтэргит, биһиги олох кыра оҕо эрдэхпититтэн ким-туох киһи буолан улаатыахпыт, тугунан оонньуурбутуттан, тугу ордук интэриэһиргиирбититтэн, онно көстөр ханнык эйгэҕэ сыһыаннаах киһи буолан тахсарбыт оҥкула. Ол курдук мин оҕо эрдэхпиттэн ийэбин батыһа сылдьан, культура эйгэтигэр иитиллибитим, бэйэм дьон ыллыырын-туойарын, үҥкүүлээн оһуохайдаан битийэллэрин көрөрбүн олус сөбүлүүр этим. Үөрэннээх доҕотторбун, аҕастарбын, балыстарбын түмэттээн, үгүс араас нүөмэрдээх концертэри туруоран, күннээҕи түбүктээх үлэ кэннэ аймах дьоммутун аралдьытар этибит. Итинник ырыа-үҥкүү аргыстаах кэрэ эйгэни кытта ыкса ситимнээх мин оҕо сааһым сүрдээх тэтимнээхтик элэҥнэтэн ааспыта. Оскуоланы бүтэрээт, 1983 сыллаахха этэллэрин курдук дойдум иннигэр ытык иэспин төлөөрү, сэбиэскэй армия кэккэтигэр сулууспалыы барбытым. Бастаан Украина Шепетовка диэн куоракка улуу суруйааччы Николай Островскай төрөөбүт сиригэр алта ыйдаах үөрэхтээһини ааспытым. Онтон Армения Ленинакан куоратыгар артиллерийскай байыаннай чааска салгыы Грузия Ахалкалаки диэн куоратыгар биир сыл сулууспалаан, сахалартан соҕотох икки сыл сылдьан старшай сержант званиелаах дойдубар эргиллэн кэлбитим. Сулууспам кэннэ кэлэн баран оройуоннааҕы киин библиотекаҕа художникынан үлэлии киирбитим. Сыл аҥаара үлэлээн баран Илин Сибиирдээҕи культура уонна ускуустуба үрдүк үөрэх кыһатыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр уонна театр туруорааччы режиссера диэн идэҕэ уһуйуллубутум. Культура эйгэтигэр өр сыллаах үлэм төрөөбүт дойдум Куокунум кулуубуттан саҕаламмыта. Бу кэрэ эйгэ ситимигэр үлэлиир кэмнэрбэр үгүс элбэх үтүө үлэһит, талба талааннаах дьону кытта билсэн, эн-мин дэһэн, өйдөһөн, өйөһөн үлэлээн-хамсаан кэллим. Икки төгүл культура саламтатын салайааччытынан анан үлэлээбитим. Бу үлэлиир кэмнэрбэр сүүрэн-көтөн туруорсан, Хадан, Бүлүүчээн, Наахара нэһилиэктэригэр кулууптар, Элгээйи нэһилиэгэр музыка оскуолата уонна икки этээстээх картиннай галерея тутуллубуттара. Сунтаар улууһун күннэрэ Миирнэйгэ, Дьокуускайга, Миирнэй күннэрэ Сунтаарга ыытыллан саҕалаабыттара. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уопут атастаһыы сиэринэн культурнай десант тэриллибитэ. Тойбохойго Галина Тыртыкованы кытта Дьэргэли диэн үҥкүү ансаамбылын тэрийбиппит. Бу ансаамбыл билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьарынан киэн тутта саныыбын. 1996 сыллаахха аан бастакытынан Анатолий Ермолаев салааччылаах Түһүлгэ народнай ансаамбыл Европа куораттарынан туурга баран кэлбиппит. Бу айан спонсорынан ол сахха саҥа тэриллэн үлэтин саҕалаан эрэр Сапи Полис страховой компания буолбута. 2001 сыллаахха Сунтаарга культура уонна искусство орто куһатын салаатын аһан төрүт культура идэтигэр биоһун киһи үөрэммитэ. Ол кэмнэргэ биһиги кулууптарбытыгар үгүстэрэ үөрэҕэ суох, бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн энтузиаст, айар-тутар баҕалаах дьон, ыал ийэлэрэ-аҕалара, саҥа саҕалыыр ыччат үлэлииллэрэ. Кинилэри өйөөн, дьиэлэриттэн-уоттарыттан ырааппакка эрэ үөрэнэн, идэлэрин баһылыылларын курдук сөптөөх условия тэриллэн, бары орто анал үөрэхтээх исписэлиис буолан тахсыбыттара. Билигин ол дьонтон үгүстэрэ тиһигин быспакка, өссө үөрэхтэрин үрдэтинэн культура эйгэтигэр республика араас муннуктарыгар ааттанан-суолланан үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан үөрэбин. Культура эйгэтин үлэһиттэрин үөрэхтээһин чааһыгар салгыы иккис хайысханнан үрдүк үөрэххэ үөрэтии буолбута. Ол курдук уонтан тахса үлэһит улуус суотугар үрдүк үөрэҕи баһылаабыттара. Үөрэхтээһин өттүгэр уопсайынан сүрүн болҕомтобун уурабын диэтэхпинэ сыыһа буолбата буолуо. Ол курдук 2008 сылтан билиҥҥээҥҥэ диэри улуустааҕы үөрэҕирии саламтатын тэрийиитинэн хас сайын ахсын Дьокуускай куоракка абитуриент ыстаабын салайан кэллим. Бу сыллар тухары үгүс элбэх оҕо хамаандабын кытта ситимнээхтик үлэлээн, бэйэлэрин талбыт хайысхаларыгар идэлээх дьон буолан тахсалларыгар күүс-көмө буоларбыттан үөрэбин, киэн туттабын. Уонна бу оҕолор кини төрөппүттэрэ, учууталлара махталларыттан кынаттанан өссө айа-тута, дьоҥҥо үтүөнү оҥоро үлэлиэх-хамсыах санаам күүһүрэр. Олохпор үтүө үтүөннэн төннөр диэн биир сүрүн тумус туттар өйдөбүллээхпин. Бу дьон бары үөрэхтэнэн, үлэлэнэн тахсалларыгар, олохторугар миэстэлэрин буллахтарына, мин ол дьолум дии саныыбын. Ити курдук олоҕун культураны эрэ кытта буолбакка, үөрэҕи кытта эмиэ быстыспат ситимнээх оннук 2007 сыллаахтан Сунтаардааҕы оҕо искусствотын оскуолатын директорынан анан үлэлии сылдьабын. Биһиги оскуолабыт культура саламтатын салайыытыгар киирбиппит саҥа иккис сыла буолла. Ол иннинэ үөрэҕирии эйгэтин үлэһиттэрэ этибит. Билигин даҕаны икки сүрүн эйгэни ситимниир тэрилтэ буолабыт. Бу биһиэхэ икки бүк эппиэтинэс, икки бүк эбээһинэс. Ол эрэн мин үлэлиир кэлэктиибим эдэр, эрчимнээх, ыарахаттартан чаҕыйбат, саҥаттан иҥнэн-толлон турбат, бары биир санаанан салайтаран, биир долгуҥҥа уйдаран, улууспут култуурата уонна үөрэҕириитэ тупсарын, сайдарын туһугар туох баар билиибитин, сырабытын, күүспүтүн санаабытын ууран үлэлиибит. Үөрэнээччилэрбитин, уһуйааччыларбытын аан дойду, бүтүн Россия Республика, улуус таһымнаах күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытыннарабыт. Араас таһымнаах хабааннаах тэрээһиннэри, күрэстэри, үөрэхтээһиннэри иилээн-саҕалаан тэрийэн ыытабыт. Улууспут ыһыаҕар туруорааччы режиссер, торум суруйааччы, музыкатын оҥорооччу, түһүлгэни киэргэтээччи, уопсайынан улахан халыҥ хамаанда буолан үлэлэһэбит. Улуу Кыайын ууһун сыбыттарга анаан бастакы нүөмэрдээх орто оскуоланы кытары 10 сыл тухары музыкал, онтон киноконцерт туруоран Кыайыы күнүгэр дьоммутугар-сэргэбитигэр бэлэх оҥорон кэллибит. Өссө да үлэлиир-хамсыыр, айар-тутар баҕа баһаам, былаан киэҥ, элбэх. Түгэнинэн туһанан, бу сыллар тухары бииргэ үлэлээн кэлбит үөрэнээхтэрбэр, сүбэ-ама буолар салайааччыларбар, миигин мэлдьи өйдүүр, өйүүр кэлликтииппэр, күүс-көмө буолар төрөппүттэрбэр уонна миигин кынаттыыр, эмиэ элбэххэ үөрэтэр үөрэнээччилэрбэр махталбын тиэрдэбин. Өссө үрдүк таһаарыылаахтык улууспут туһугар үлэлиэххэ, бары бииргэ үүнүөххэ, сайдыахха диэн ыҥырабыт. Дьити курдук Алеша уол ийэтэ Оһуохай культура киинигэр директордиир этэ. Онон кини бэрт кыратыттан бу уоттаах-күөстээх кулууп дьиэтигэр сылдьар буолан, олус кэрэ эйгэҕэ кыратыттан үөрэммит киһи буолар диэн сөп. Онон дьэ бу кулуупка ол саҕана бары биһиги билэр Татьяна Никитична Заровняева режиссер буолан кэлэр. Уонна Мирнэйтэн Галина Степанова, хореограф Наталья Павлова кинилэр Розалия Николаевналаахха кэлэн аһыыллар эбит. Ол аһылыктарын барытын киэһэ испэктээк кэнсиэр кэнниттэн улахан баайы көстөрүүлэҕэ Өлүөсэ уол астыыр эбит. Аны ыр букваны сатаан саҥарбатын Народный театр режиссера Владимир Николаев сиэккилэ иннигэр туруоран кинини бу букваны саҥарарга үөрэппит. Онтон дьэ кини ахсыс кылааска сырыттаҕына бу биһиэхэ Александра Мохочунова сарыал үҥкүүтүнэн кэлбитигэр Алексей мин культура аналым эбит диир. Мин эгиттэн биир вопростаахтыппын. Эн бу өр баай кэмҥэ культура эйгэтигэр үлэлии сылдьаҕын, онно биир эмит туох эмит дьикти баҕайы түгэҥҥэ түбэспитиҥ дуо диэн. Элбэх ба. Онтон биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Кулаковскай төрөөбүт сиригэр Тааттаҕа юбилейга барбыппытыгар арай биһигини туспа эр дьоннору дьиэҕэ хоннордулар. Арай утуйа сыттахпына сарсыарданнан туох эрэ гынан хаҥарарын истэн бараммын Таатта абааһыта илэ бээтинэн кэллэ дуу дии санаатым уонна наһаа куттанаммын хуорхаммар киирэн сыттым. Уонна көлөһүнүм барыта хар гынан тахсыбытын кэнниттэн арай олох тохтообот биир кэм ху ху диир. Туох ааттаах маннык муҥнаатаай миигин абааһы баар буоллаххына диэтим даҕаны ойон таҕыстым арай көрбүтүм сиик тахсан иһэр атах ыгынньахтаах хахалыыр баахылаах уонна баттаҕын ыһан баран биир чүөчэ турар эбит. Хоһуйдум аххан уонна көрөн турбутум арай бары билэр уонна убаастыыр киһибит Мария Ивановна Егорова эбит. Кини бу күнү көрсүүтүгэр баһа холобура энергия ылар эбит уонна маннык гынар эбит. Оны истэ-истэбин мин куттанан үрэҕим айахпар тахсар эбит. Хэп өйдөөтүбүт. Махтал, Алексей. Наһаа үчүгэй иһитиннэриҥ иһин, отон билигин эһиги болҕомтоҕутугар Алексей Седалищев. Култуура кэрэ эйгэтэ миигин кууспута номнуо 15 сыл буолла. Ол икки ардыгар төрөөбүт дьаархаммар 11 сыл устата баһылыгынан үлэлээбитим. Билигин ааттаах-суоллаах Сунтаар улууһун Олоҥхо дойдутун Кыыл Уолун аатынан норуот айымньытын киинигэр салааччынан үлэлээбитим биир сыл буолла. Бу кэрэ эйгэҕэ мин хайдах кэлбиппиний? Ол маннык этэ. Оскуоланы бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэнэр бастакы хардыым Ийэ дойдубун көмүскүүр аналлаах армияҕа сулууспалаан кэлэн 1991 сыллаахха Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство училищетыгар режиссер идэтигэр туттарсан киирбитим. Үөрэнэ сылдьан 1993 сыллаахха Дьокуускайдааҕы культура дьиэтигэр Мэтэдииһинэн куорат мээрийэтин культура уонна духовнай сайдыыга управлениетыгар техническэй сектор салайааччытынан үлэлиир чиэскэ тиксэн үөрэхпэр кэтэхтэн үөрэнэргэ көспүтүм. 2006 сыллаахха дойдум, дьонум олоҕун сайдыытыгар кыра да кылааппын киллэрэр сыаллаах төрөөбүт дойдубар баһылыгынан туруоруммутум. Маныаха дьонум улаханнык өйөөн, кинилэр итэҕэллэрин ылан 11 сыл устата баһылыктаатым. Бу сылдьан культура кэрэ эйгэтин өйөөн, Одун киин ансаамбыл сайдарыгар олук уурбутум билигин да дойдубутун ааттата сылдьаллара мин киэн туттуум. Нэһилиэнньэм сахалыы тыыннаах, төрүт үгэһи умнубакка утумнууругар саха балаҕанын, ыһыах ытык мааны түһүлгэтин туттарбытым, олохтоох билбитиэкэ дьиэлэнэрин ситиспитим. Онтон инньэ олоҕум суолтата туох ханнык буолбутун бары бэркэ билэргит буолуо, Сибиэрэп саҥа киэнин салааччытынан ананан кэскиллээхтик үлэлээн эрэбит. Ону таһынан 2010 сылтан улуус депутатынан талыллан үлэлии-хамныы сылдьабын. Үлэм, сөбүлүүр идэм таһынан дьиэ кэргэним мин истиҥ тыылым. Кэргэним Зинаида Вениаминовна Дьаакхан оскуолатыгар дириэктэри үөрэх чааһыгар завуч, оҕолорум Настя, ыал ийэтэ, уһуйаан иитээччитэ, Алеша, Андрей, Ньургуһун уһуйаан иитиллээччилэрэ. Ону таһынан мип-минньигэс сиэн сытын билбит эһээбин Кырачаан сиэннэрим Айхан, Арчын, Айыы Куо, Арчылаан эр киһи быһыытынан бултуурбун, балыктыырбын сөбүлүүбүн, иллэҥ кэммэр ыллыыбын, арааһы ыралыыбын. Билигин сыалым миэнэ Кыыл Уолун аатынан дыбарыаспытын сайыннарыы, биир дойдулаахтарбытын, ыалдьыттарбытын сахалыы тыыны иҥэрии. Дьэ, бу курдук культура кустуга миигин кэрэ эйгэҕэ иккистээн сиэтэн киллэрбитигэр барҕа махтал. Алексей Седалищев 1990 сыллаахха армияттан кэлэн дойдутугар фермаҕа үлэлии тахсар. Кыһыны быһа үлэлиир, ол кэнниттэн сайылыкка көһөн баран икки хоноот абитуралы куоракка көтөр. ЯГУга инженернай техническэй факультекка туттарса барар, ол гынан баран кыһыылаах баайытык аҕыйах баалын хапсыбакка эмиэ үөрэххэ киирбэт. Буоларын курдук кул просвекка эмиэ туттарса барар. Ол саҕана лихие 90-е сыллар этэ дебатта. Дьэ онно хайдах кини спец экзамеҥҥа туттарбытын бэйэтиттэн ыйытыахпыт. Оттон мин инникилээн этэн эбит буоллахпына, бу үөрэххэ киирэн баран, ол саҕана бары өйдүүргүт буола ас наһаа кырыымчык этэ. Уол оҕолор оттон оту-маһы тардыалаһа сылдьар уолаттар аһара бу аһыахтарын баҕараллар эбит. Ону кинилэр бэйэлэрин истэригэр этэллэр эбит. Ким остолобуойга билэр дьүөгэлээх, эдьиийдээх буоллаҕына тото хана аһыыллар эбит. Онтон дьэ арай биирдэн Алексей хаһыакка биллэрии көрөр. Куораттааҕы культура дьиэтигэр үлэһит наада диэн харчылана түһээри, дэлэйдик дьаһанаары кыһалҕаҕа оҕустаран биир сыл үөрэнээт Алексей кэтэхтэн үөрэххэ көһөр диэн. Дьэр Алексей, мин эйигиттэн ыйытыахым баҕарабын. Бу кульпросветка ити спец экзамени наһаа ыарырҕаталлар эбит дьэ батта. Дьэ ол эн спец экзамени хайдах туттардыҥ? Отол үрдүгөрөккө кыайан киирбэккэ буолан баран товарыстарын хүбэлэринэн эме те баһылай курдук кульпросвекка тиийдэхпитти. Онно туох диэн бар режиссер дэҥҥэ уруттар аҥастыбыт дьон элбэхпит ньурбалар үөһэ бүлүүлэр били лихия 90 бары уолаттар ант испиэскэ эн гитаранан ыллыгыматта ылыахтара ылыахтара диэтилэр гитаралаахпыт иһин кэлэн тээҥирдилэр хамыыһыйа турар Тары биир ырыаны урут гитаранан киһи барыта ыллыы курдук этэ онньуур хайыыр биир ырыабын ыллаатым Хамыыйаҕа дьара уучумпу сөбүлээбэтилэр да хайдахты. Оттон тера хахалы билгэлэри туу билэҕин диэтилэр. Это били биири э тураак хаппыт маска олорон баран хаатыр тоҕо үстэ үстэ даах даах диэтэҕин ардах түһэр диэтим. Молодец диэтилэр. Онто мен хайама те үҥкүүлээн көр диэтилэр антыр. Онно мен үҥкүүлэтиэхтэрэ диэх. Дьэ долгуйдум онтон Музыканы ханна ханна музыканы үҥкүүлүүгүн диэтилэр. Это то современный бар деден саадым. Арай мен дискотечный холбоотуларын күнү билбэппин. Ээлер мен барыстадык бандык кынан келеман. Онтон бар диэбиттер онтон Кэлбитим уже зачислен диэн этим. Онон тиирээҕим бутум. Ото дьиҥэ ол үҥкүүлээ диэн билим холобур туох игин Тайах үҥкүүтэ, чотуор үҥкүүтэ булуохтайын современный батык хаайан кээспиккин диэбэт тахан дэрэ уона киирэн хаал. Дьэр оҕоттор де бу кинни кырачаан уола тахсан турар уона аҕа арааһа аччыктаабыт быһылаах диэн ити туох эрэ били ити уу кутуллар миэнин игин аһылла Махтал Алексей. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар кииннэммит библиотечнай ситим үлэһитэ Анатолий Львов. Оҕо сырыттахха уолаттар летчик, космонавт, археолог буолуохтарын баҕараллар. Мин да кыра сылдьан космонавт буолуохпун баҕарарым. Библиотекаҕа элбэхтик сылдьарым, оскуолаҕа да, билигин да ааҕарбын сөбүлүүбүн. Хаһан да библиотекарынан үлэлиэм диэн санаабат этим. Бэйэм үөрэммит программист идэбинэн 17 сыл балыыһаҕа системнай администраторынан үлэлээтим. 2019 сылтан Сунтаардааҕы кииннэммит библиотечнай ситим информационнай-коммуникационнай үлэ директора солбуйааччынан үлэлиибин. Анатолий Аркадьевич Ийэ дойдутугар ытык иэһин толорон Чечня сэриитигэр кыттан сержант званиелаах бойобуой дьайыы бэтэрээнэ, икки уоллаах, биир кыстаах элбэх оҕолоох ыал аҕата. Кэргэнэ Надежда Алексеевна медик идэлээх, суһал көмө фельдшера. Аныгы кэм тэтимин кытта библиотекалар тэҥҥэ хардыылыахтаахпыт. Ол курдук киин библиотекаҕа госуслуга нөҥүө консультационнай өҥөнү оҥорор сектор арылынна. Былааҥҥа Тойбохой, Элгээйи, Кэппэндээйи библиотекаларыгар арыллыахтаахтар. Ааспыт сайын киин библиотека абонемена өрөмүөннэнэн, ааҕааччыларга аналлаах чуолаан ыччаттарга туһуланар зоналар оҥоһулуннулар. Үтүө дьыала чэрчитинэн ыччаттар Сомоҕо библиотека волонтердарын кулууба тэриллэн үлэтин саҕалаата. Оскуола оҕолоругар Тобул остуол оонньууларын кулууба үлэлиир. Быйыл саҥа информационнай коммуникационнай отдел үлэтин саҕалаата. Билигин улууска баар 22 библиотека интернет ситимигэр 100% холбонно, 2020 сылга алта библиотека компьютердарынан уонна оргтехниканан хааччылыннылар. Улуус электроннай хаһыатын поисковой аппарата оҥоһулла турар. Сунтаар улууһун кытта сибээстээх кинигэлэри электроннай библиотекаҕа киллэрии үлэтэ ыытыллар. Тус библиотекарь, персональный библиотекарь бырайыак үлэлиир. Сыл түмүгүнэн 200 быһан ааҕааччы регистрацияланан Национальная библиотекаттан бэйэтин наадыйар кинигэтин онлайн уларсан туһанна. Литрес электроннай библиотека нөҥүө босхо кинигэ уларсан ааҕаллар. Саҥа технологиялар көрүҥнэрэ киирэллэр, ол курдук баар код ссылкаларынан библиотека матырыйаалларын, кинигэлэри билсиэххэ сөп. Библиотека YouTube каналга, Instagram сирэйгэ бэйэтин үлэтин сырдата олорор. Хоруона хамсыгын кэмигэр библиотекалар Zoom платформа нөҥүө араас тэрээһиннэри ыытар буоллубут. Информационнай-коммуникационнай технология отделын нөҥүө саҥа проект олоххо киирэр. Ол курдук инвалидтарга аналлаах госуслуги нөҥүө өҥө ыларга үөрэх ыытыллыаҕа. Ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах, сайдыылаах киһи ситиһиилээх диэн туран ааспыт сылга 100 сааһын бэлиэтээбит саҥа технологияларга эдэрдии эрчимнээхтик сайдар библиотекаҕа сылдьыҥ, бэйэҕит билиигитин хаҥатыҥ. Билсибиккитин курдук, Анатолий Львов культураҕа сыһыана суох үөрэхтээх, отой атын эйгэттэн кэлбит уонна ураты Чечняҕа сулууспалаан эр бэрдин хатанын ааспыт уонна дьиктитэ эр киһи мээнэ үлэлээбэт сиригэр саҥа үлэлээн эрэр. Биир түгэҥҥэ улуустааҕы кииннэммит библиотека директора Изабелла Ивановна IT-технологияҕа биһиэхэ киһи наада диэн кинини шөй баадык үлэлии олорор киһини бэйэтигэр кучуйан ылар уонна Хабаровскай куоракка «Школа молодого библиотекаря» диэн программалаах үөрэхтээһиҥҥэ ыытан үөрэттэрэр. Онон оттон бу орто дойдуга оҕо буолан оройгунан түһэргэр дьылҕаҥ суруллан турар дииллэр. Ол гынан баран киһиэхэ дьылҕатын уларытар мэлдьи кыах бэриллэр. Отто дьэ бу мин Анатолийы биир эйгэттэн атын эйгэҕэ кэлиитэ мээнэ буолбатах диэхпин баҕарабын. Онотон күндү кэлээччилэр үчүгэйдик билбэттэрэ да буолуо дии саныыбын. Ол курдук Анатолий кини хос-хос эһээтэ ырыа дьарааһын улуу олоҥхоһут этэ. Оттон хос эһээтэ Петров Иван Герасимович мындыр Уйбаан этэ. Кинини бу Сунтаарга этэргэ дылы соҕотохтуу гуманитарнай институттан Саввин уонна Васильев курдук улахан учуонай, фольклорист дьоннор кэлэн устубуттара. Оттон кини эһэтэ Лев Уйбаанабыс сэһэнньитинэн биллэр. Онон кини улахан дьоннор сыдьааннара буоларын быһыытынан син биир культура эйгэтигэр кэлбит. Мин эйигиттэн ыйытар боппуруоһум. Эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр туох традициялааххытый уонна эһиги оҕолоргутун хайдах иитэҕитий диэн? Традиция диир буоллахха, то биһиги ылын аайы бары бу Лев Уйбановыс хайдьааннара. Ньукуолунуҥҥа кини төрөөбүт күнүгэр мустан айылҕа тахсар идэлээхпит. Отуонна мэлдьи даҕаны оннук мустан бары түмүллэн хонорүү тахсар идэлээхпит. Атаака оҕо иитиитигэр туох туспа ураты туох туспа ураты улахан уох эрээри дьонум мэлдьи дьоҥҥо эйэҕэс сыһыаннаах буолуҥ диэччилэр оннук да үөрэтэллэр этэ бэйэлэрэ даҕаны дьоҥҥо эйэҕэс сыһыаннаах буолаллара кими даҕаны улахан туора туспа хаҥарбаттар этэ көрсүө сэмэй дьоннор. Ол курдук бэйэтин сыдьаан, кинилэр сыдьааннара буолан тобу көрсүө, сэмэй буолан эһиги иннигитигэр турар. Ол гынан баран оттон Анатолий наһаа үчүгэй иитиилээх, наһаа үчүгэй оттон бу дорообо, баһыыба, даспыдаание диэһидэр оҕолордоох наһаа үчүгэй иитиилээх дииллэр. Онон ол барыта ыал аҕатыттан тутулуктаах. Махтал! Отон билигин эһиги иннигитигэр Фрументий Сафронов. Фрументий Петрович сэрии буолбута 14 хоммутун кэннэ 1941 сыллаахха отуйун алтыс күнүгэр Ньурба оройуонун Үөдэй нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Дьонноро иккиэн учууталлар. Аҕата Петр Софронович Егоров РСФСР уонна Саха АССР үтүөлээх учуутала. Дьиэ кэргэннэригэр 12 оҕоттон түөрдэ кыыс, аҕыһа уол эбит. Олортон Фрументий саамай улаханнара. Үксүлэрэ СГУ-ну бүтэрэн учуутал буолбуттара, атын да эйгэҕэ үлэлииллэр. Эдэр эрдэҕиттэн колхозка болуотунньуктаабыта. 1962 сылга Ньурба бөһүөлэгэр ыччат биригээдэтигэр холбоһон үлэлии сылдьан киэһээҥҥи оскуола дьиэтин тутуспута. Онтон Москватааҕы Щепкин аатынан театральнай училищеҕа үөрэнэ барбыта. 1966 сыл атырдьах ыйын хүрбэки күнэ Фрументийгэ бу умнуллубат даата. Ити күн Щепкиннэр Михаил Шолохов Тиэриллибит кырыс романынан дипломнай үлэлэрин көрдөрбүттэрэ. Онно кини Макар Нагульнов уустук обраһын дьону итэҕэтэрдии арыйбыта. Итинтэн хаҕаламмыта театрга кини олоҕо. Фрументий Сафронов театрга үлэлээбит сылларыгар отуттан тахса араас характердаах комедийнай да, психологическай да былааннаах образтары айда. Үөрэҕин бүтэрэн патриоттан Ньурба театрга дойдутугар кэлэн хүрбэччи сыл үлэлиир. 1974 сыллаахха фельдшерынан үлэлиир, тыйаатыр артыыскатынан сылдьар Нина Ильиничналыын билсиһэн ыал буолан уол-кыыс оҕолоноллор. 1986 сыллаахха Сунтаарга көһөн кэлэн кулуупка үлэлииллэр. Оҕолору тыйаатыр тыыныгар чугаһатан олоҥхону туруоран бараллар. Барыта биэс олоҥхо Дьурайаан Бэргэн, Маҥан аттаах Маанылааны кыыс бухатыыр, Кулан кугас аттаах Дьулустай Бэргэн, Ньургун Боотур, Кулун Куллустуур туруоруллар. Кэллэктиип республикатааҕы фестиваллар хас да төгүллээх кыайыылаахтара, Бүтүн Россиятааҕы фольклорнай фестиваллар лауреаттара, Хакасияҕа ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы фольклорнай фестиваль кыттыылааҕа, кэлиҥҥи сылларга олоҥхоҕо анаан ыытыллыбыт республика фестивалларын бастыҥ оҕо испиктээҕэ, көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ, түөлбэ үгэһин утумнааччы, бастыҥ олоҥхо тойук номинациялар кыайыылааҕа. 2008 сыллаахха коллектив культура уонна үөрэх министерстволарын бочуотунай грамоталарынан наҕараадаламмыта. 1991 сыллаахха кулууп дьиэтэ аһара тымныы диэн улуус баһылыгар Владимир Ивановичка дакаастаан хос тутулларыгар үп көрдөнөн ол саҕана улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта Анатолий Васильевич күүстээх хонтуруолунан быһаччы дьаһайыытынан кулууп дьиэтэ саҥалыы дьэргэйэр. Кулууп дьиэтэ киирээти кытта сахалыы тыыннааҕа, киэҥнэ-куоҥа, ис быраана тупсаҕай оҥоһуута улууска суох көстүү буолар. Фрументий Петрович Ньурба тыйаатырын Хүрбэбиэс сылыгар Сиэн Чолбодук Манчаары тиһэх дьоло драматыгар сүрүн оруолу оонньоон лоп курдук хеттон сааһын туолар күнүгэр кэлэн кэрэхсэбиллээх кэпсээн кэриэтэ оонньоон дьон-сэргэ махталын ылыан ылбыта. Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһиттэрэ гражданскай килбиэн бочуоттаах бэлиэлэрдээх республикаҕа собус-соҕотох народнай коллектив аатын сүгэр Аман салайааччылара Нина Ильинична Фрументьев Петрович Сафронов Үүнэр көлүөнэ норуотун культуратын билэрин, төрөөбүт тылын умнубатын туһугар өссө да элбэх былааннаах үлэлии-хамсаныы сылдьаллар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһиттэрэ гражданскай килбиэн бочуоттаах билиэлэрдээх өрөспүүбүлүкэҕэ собус-соҕотох народнай коллектив аатын сүгэр аман өс салайааччылара Нина Ильинична, Фрументий Петрович Сафроновтар үүнэр көлүөнэ норуотун культуратын билэрин, төрөөбүт тылын умнубатын туһугар өссө да элбэх былааннаах үлэлии-хамныы сылдьаллар. Дити курдук ыччат оскуолатын тутуугар һырыттаҕына арай Фрументийи Шепкин Шепкинтан бу Москваттан хамыыһыйа кэллэ. Онон наһаа улахан куоластааххын артыыстаан көр баар эйигин бу училищеҕа ылыахтара диир. Ону кини буоллаҕына бу үлэлии сылдьар киһи буоллаҕа диэбэт, ол иһин сүгэтин илдьэ арай хамыыһыйа иннигэр кэлэр. Ол онно арай саалаҕа биир маҕан ырбаахылаах улахан баҕайы күлтэйбит харахтаах киһи олорор уонна кинини көрөн бара «А ну-ка, иди сюда, зарубить хочешь, что ли?» диирсэ уонна тиннэ сүгэҕин ууран кэбистир. Дьонно кини Марына диэн ырыатын ыллыыр уонна ол ырыатын ыллаан дьүүллүүр сүбэҕэ сэргэттэрэн Шепкиҥҥа барар артыыс буолан дьэ уонна баччааҥҥа дылы биоһон сэттис сылын культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар. Эһиги болҕомтоҕутугар Кэрэли кыргыттар бөлөхтөрө салайааччы Алена Сергеева. Аспыт улуу алдьархайдаах сэриигэ Кыһыл Армия уонунан мөлүйүөн саллаатын кэккэтигэр ахсаан өттүнэн төһө даҕаны аҕыйах буоллаллар, саха халлааттара ааттарын ааттатан, бэйэлэрин билиһиннэрэр курдук сэриилэспиттэрэ. Олор истэригэр культура эйгэтин үлэһиттэрэ эмиэ бааллара. Ким эрэ эргиллэн кэлбитэ, ким эрэ сэрии толоонугар охтубута. Кинилэр кимнээхтэрий диир буоллахха, Авилов Михаил Николаевич Ленинградка театральнай институтка үөрэнэ сылдьан Кыһыл Армияҕа ыҥырыллар, чулуу радиһынан ааҕыллар. Сэрии кэннэ Тойбохойго ырыа-үҥкүү учууталынан үлэлээбитэ, онтон Сунтаарга кулуупка уус-уран салайааччыннан Гамзяков Иван Михайлович Кэмпэндээйиттэн сылдьар Кэмпэндээйигэ эмиэ кулуупка үлэлээбитэ. Иванов Прокопий Сергеевич Тойбохойдооҕу нэһилиэккэ библиотекага библиотекатыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьан сэриигэ барар Насыров Алексей Ибрагимович 1942 сылга сэриигэ ыҥырыллар минометнай расчет командирынан сылдьар. Насыров Казарман Ибрагимович культурнай сырдатар отдел бухгалтерынан үлэлиир, ол кэннэ Сунтаар культуратын дьиэтигэр дириэктэрдиир. Николаев Николай Николаевич Курскай сэрии кыттыылааҕа культурнай сырдатар отделга аан бастакы салайааччы. Ноҥдорутов Дмитрий Михайлович 42 сыллаахха ыҥырыллар ыараханнык бааһыран кэлэн кииннэммит библиотекаҕа сэбиэдиссэйдиир. Сергеев Николай Егорович сэрии кэнниттэн библиотекаринэн кулууп сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Симов Игнатий Николаевич Смоленскай областка Ярсево куоракка ыараханнык бааһыран кэлэн баран Киристээххэ моториһынан үлэлиир. Яковлев Григорий Николаевич Читаҕа сулуспалыыр, саха фольклорун толору баһылыыр, өр кэмнэргэ кулууп сэбиэдиссэйэ. Иванов Егор Васильевич Элгээйи нэһилиэгин ааҕар балаҕаныгар сэбиэдиссэйдиир. Кинилэр история кирэһитэ буолалларынан бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ сөп түбэһиннэрэммит архыыптан кииннэммит библиотечнай ситим үлэһитэ Надежда Константиновна культура дьиэлэрин иһинэн аймахтартан булбут бастакы матырыйаалларбытын эһи дьүлгүтүгэр таһардыбыт. Дьэ билигин дьоҕур, талаан түһүлгэтэ буолуоҕа. Бастакыннан эһиги болҕомтоҕутугар Фрументий Петрович күнү олус таптыыбын диэн ырыата. Бу ырыатын киниэхэ анаабыт эбит Киристипиэл Махсымов. Ньурба театрыгар үлэлии сырыттаҕына онно тиийэн кэлэр уонна кини артыыстарга анаан ырыа суруйар эбит. Ону дьэ кини бу Фрументий Петровичка суруйан баран кэриэс гынан мин өлөн хаалар түгэммэр бу ырыаны ыллыыр буолар диэн. Онон эһиги болҕомтоҕутугар Фрументий Петрович. Күнү таптыыр буоламмын, Күммүн кытта сылдьыаҕым, Көмүллүбүт тумулбар күммүн кууһа сытыаҕым. Күнү, күнү таптыыбын, күнү таптыыбын, күнү, күнү таптыыбын, күнү таптыыбын. Эһиэхэ бэйэтин дьоҕурун бэлэх унар Юрий Ачусов. Ытыктабыллаах көрөөччүлэр, эһи болҕомтоҕутугар Евгений Евтушенко Братская ГЭС поэматыттан Казн Степана Разы диэн главаны эһиэхэ ааҕан иһитиннэрим. Как в стольной Москве белокаменной вор по улице бежит с булкой маковой, не страшит его сегодня самосуд. Не до булок, Стеньку Разина везут. Царь бутылочку мальвазии выдаивает, перед зеркалом свейским прыщ выдавливает, примеряет новый перстень изумруд и на площадь Стеньку Разина везут. Как за бочкой бокастый бочоночек, за боярней катит боярчоночек. Леденец с зубенкой весело грызут, нынче праздник, Стеньку Разина везут. Прет купец, треща с гороха, мчатся скач два скомороха. Семенит ярышка плут, Стеньку Разина везут. В струпях все едва живые, старцы с вервием новые, что-то шамкая ползут. Стеньку Разина везут. И срамные девки тоже, под хмельком скочив с рогожи, огурцом намазав рожи, шпарят рысью в ляжках зуд. Стеньку Разина везут. И под визг стрелецких жен, под плевки со всех сторон на расхристанной телеге плыл в рубахе белой он. Он молчал, не утирался, весь оплеванный толпой, только горько усмехался, усмехался над собой. Стенька, Стенька, ты как ветка, потерявшая листву, как Москву хотел ты въехать, вот и въехал ты в Москву. Ладно, плюйте, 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 все же радость задарма. Вы всегда плюете, люди, в тех, кто хочет вам добра. А добра мне так хотелось на персидских берегах и тогда, когда летелось вдоль по Волге на стругах. Что я ведал? Парус, саблю да седло. Я был в грамоте не очень. Может, это подвело. Дьяк мне бился тяжкой в зубы, приговаривал ретив. Супротив народа вздумал, будешь знать, как супротив. Я держался, глаз не прятал, кровью харкал я в ответ. Супротив боярства, правда, супротив народа, нет. От себя не отрекаюсь, выбрав сам себе удел. Перед вами, люди, каюсь, но не в том, что я хотел. Голова моя повинна, вижу, сам себя казня. Я был против половинна, надо было до конца. Над Москвой колокола гудут, К месту лобному стеньку ведут. Перед стенькой на ветру палача Бьется кожаный передник палача, А в руках у палача над толпой Голубой топор, как Волга голубой. И плывут, серебрясь по топору, Струги, струги, будто чайки поутру. И сквозь рыла, ряжки, хари Целовальников менял, словно блики Среди хмари Стенька лица увидал. Были в лицах дали высь, а в глазах угрюмо вольных, Словно в малых тайных Волгах, Струги Стенькины неслись. Стоит все терпеть бесслезно, Быть на дыбе, колесе, Если рано или поздно Прорастают лица грозно У безликих на лице. И спокойно, не зазря он, видно, жил, Стенька голову на плаху положил, Подбородок край узробленный упер И затылком приказал: «Давай топор!» Покатилась голова, в крови горя, Прохрипела голова, не зазря. Но уже по топору не струги, струйки, струйки. Что, народ, стоишь, не празднуя, шапки в небо и пляши? Но застыла площадь красная, чуть колыша бердыши. Смолкли даже скоморохи. Среди мертвой тишины перескакивали блохи сермаков на шушины. Площадь что-то поняла. Площадь шапки сняла, и ударили 3 раза клокоча колокола. И от крови и чуба тяжела, голова еще ворочалась жила, с места лобного подмоклого туда, где голытьба. Взгляды письмами подметны швыряла голова. Суетясь, дрожащий попик подлетел, веки Стенькины закрыть он хотел, но, напружившись, по звери страшны, оттолкнули его руку зрачки. На царе от этих чертовых глаз зябка шапка Мономаха затряслась, и жестоко, не скрывая торжества, над царем захохотала голова. Юрий Очесов. Сценаға Владимир Семенов. Владимир Николаевич Семенов 1991 сыллаахха культура дьиэтигэр худругунан үлэлии киирбитэ. Ситэн хотон 1998 сылтан директорскай үлэтин саҕалыыр. Билигин кини культураҕа үлэлээбитэ 40 сылын томточчу туолла. Кини салайар культуратын киинигэр икки народнай коллективтээх. Салайан үлэлэтэр Оһуор култуура киинэ республика 15 үчүгэй үлэлээх кулууптарын ахсааныгар киирэн президентскай ситим 3 мөлүйүөннээх гранын ылбыта. Быйыл биир улахан ситиһиитэ «Культура малой Родины» программа местный дом культуры гранын ылан эмиэ бэйэтин үлэтин сыаналаппыта. Күндү көрөөччүлэр, дохсун ытыстыһынан, истиҥ мичээр алыбынан сыанаҕа көрсүҥ Владимир Семенов! Эдэр ыйдьан онтон ыллаан туойан бөҕө ба гитаранан, баянынан, онто ити кэлин кэргэним куолаҥуох ыллаама диэн Мария Сергеевна боппутуттан ыла ыллаабаппын. Өссө ырыа хуруйар этим. Ырым буол, ырыам буол диэн игин ырыалардаатын Мария Сергеевна кимиэхэ анаан хуруйбут ырыаҕыный диэн доппуруостаан ылатан ырыа да хуруйбаппын билигин. Онтон дьэ мин талааным диэн атыҥа көстүбүт быһыылаах 1993 сыллаахха Элгэй телевидениетин тэрийэн 16 сыл үлэлэттим. Онтон ити уон сылларга тохтоон баран ЭТВ канал YouTube каналга Элгэй телевидениетин диэн эмиэ канал аһан үлэтэн эрэбин. Уоннатан бу монтааһынан дьарыктанарбын сөбүлээн хаҕалаатым. Онон бу биир ырыаны көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бу кэргэним ансамбле Мария Сергеевна Эрчимэн диэн эр дьонун ансамбла бу ыытаҥа эһиэхэ унарыга элбэх үлэттэн эмиэ таҕыста. Бу ырыа өттүттэн аны кааскатын пандемия булан, ылаҥаары көрдөөн булан, таҥастарын булан, дьэ көрүнди истиэххэ кырадык. Көрдөрүхүн барабын ити бастаан били хаска көрдөрбүт курдук Аркадий Самойлов дьиэ кэргэни кытары кыра оҕо хаспытыттан бииргэ үөскээн төрөөн улааппыппыт. Онон Аркадий Самойловы олох истиҥник убайбыт курдук ханыыбыт. Хомойуон биһи билиһиккэ көтөр билигин суох. Онон Мария Сергеевна эмиэ өйөөн кини ырыаларын билигин да илдьэ сылдьабыт. Ол биир эмиэ ырыалаах, ону баһаалыста истиэххэйиҥ, эмиэ съемка, монтаж миэнэ. Оннотон түмүкпэр бу YouTube каналга Элгэй телевидениеттен кыра сюжеттері көдөрөхтүм бар. Началатын, хайда халанын көдөрөбүт да. Онотон бу Элгейтен төрүттәхтер бу YouTube Элгей телевидение каналга кирен көрүң, манна элге элбэх архив кире тура. Хүйүнөн кассета архива кире, он Элгей хоннарын көрөкүтүн. Мактал. Сына дохсун ытыстыһын көрсөхәйин Василий Спиридонов. Өсі түгел итекеннен қая сақаты болырым бұғытынан сақалы ауырда фоторамка оңырын көрдірем. Үтөкеһинен күндү көрөөчүлэр байнайдаах баһылай баянайын белэҕин эһигин нигитигэр көрдөрөр бүтүн көҥүллээҥ. Күн бөҕөһэ Василий дойдутуттан ыраах абыйылууһуттан тиийэн кэлбит сүрдээх эмис тоҥ балыгы эһиэхэ кэһиигин аҕалбыппыт эрээри көҥүллэммэт буолан күндү бүгүҥҥү күрэх кыттааччыларыгар сүрэхтэрин сөрүүккүтэллэригэр күндүлүүрбүтүн көҥүллээҥ. Көрөн сөҕүөҕүҥ эһигин нигитигэр Василий Спирдонов көрдөрөн туран. Бу патарамканы Галина Афанасьевна билэхтиирбин көҥүллэҥ! Хайдара били бэйбир ылаар курдук оруобута таҕыстым дебат да махтал Василий. Билигин эһигин нигитигэр ыллаан иһитинэриэ. Алаһым былларат сыырыны намыһахта үрдүк да бар эбит. Солбуһаллар таҥнасты дабайыы, сырдыкка талаһыы. Дьылҕабын мин талан ылбатым, үөһэттэн аналым. Төлкөбүн хайдахтын тутарбын, мин бэйэм талабын. Доҕотторбор илиибин уунабын, Ол кэнниттэн саҕаҕы батыһа айаммын салҕыыбын. Кэһит ытыкер үүрэбин, толбут ыйы мин бэйэм үрэбин. Ыкты ойуур быһынан сүүрэбин, бүтүннүү күүрэбин. Сороҕор сонордьут буолабын, ону-маны булабын, талабын. Арыт халтай тарбаҕым быыһынан кумахха кутабын. Дьылҕабын мин талан ылбатым, үөһэттэн аналым. Төлкөбүн хайдах туох тутарбын, мин бэйэм талабын. Сыспыттары бырастыы гынабын, үүнэр күнтэн сырдыгын ылабын. Ол кэнниттэн саҕаҕы батыһа айаммын салгыыбын. Олоҕум араһа бэрт баһам, эрит үөһэ эндире бес саһам. Сонньуйабын ардыгар бэрт киһэн, элбэҕэ бэрдиттэн. Бу суолбар биир эмэ аргыһыы, буоламмын мин истиҥмин аһабын. Алгыс тылбын киниэхэ аныыбын, аасыһа турабын. Дьылҕабын мин талан ылбатым, үөһэттэн аналым. Төлкөбүн хайдах туох тутарбын, мин бэйэм талабын. Сыспыттары бырастыы гынабын, доҕотторбор илиибин уунабын. Ол кэнниттэн саҕаҕы батыһа айаммын салгыыбын. Дууһабар кистэнэ сытары күннэтэ көрдүүбүн. Олуста элбэҕи сыспыппын, дьэ кэлэн өйдүүбүн. Аспыт кэммини бырастыы гынабын, үүнэр күнтэн сырдыгын ылабын. кэнниттэн саҕаҕы батыһа айаммын салҕыыбын. Аспыт кэммин бырастыы гынабын, үүнэр күнтэн сырдыгын ылабын. Ол кэнниттэн саҕаҕы батыһа айаммын салҕыыбын. Махтал! Хайа сахатыттан уруй айыккал! Ити курдук наһаа үчүгэй ис хоһоонноох дебатта ааспыт кэммин бырастыы гынабын, үүнэр кэмтэн сырдыгы ылабын диэн. Билигин манна аны Леонид Саввинов дьоҕурун көрөн сөҕүөҕүҥ. Күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Казаммыт сезонун аһыахпыт. Ол курдук маҥнайгы блюдобытынан буолуоҕа Арман кебаб диэн турецкай хойуу миин диэн. Онно ту отутта өтөбүттии буоллахпытына бу икки киилэ эдэр сүөһү этэ. Мэкэ. Онтон лук икки штука, болгарскай перец, салатка, икки помидор, уонна үс моркуоп. Горох, күөх горох консерваламмыт, арыы, биир зуб, туох, алта зубчик чеснок, уонна томатная паста ыһаарылыахпыт. Ону таһынан бу киэргэтэрбитигэр күөх үүнээйи, луук, укроп, петрушка, ону таһынан бу основной туохтарбыт орегано, приправаларбыт уонна тимьян буолуохтара. Ону таһынан бу перец, горошек уонна бу кэппэннээйи тууһа. Онон бүгүҥҥү аһылыкпытын астыырбытыгар бэлэммит. Билигин казааммыты ылытыахпыт уонна астыахпыт. 125 грамм кутуохпут. Шашлык киэниттэн аҥаара диэбит курдук. Бараммыт. Обычно маны казаҥҥа астыырга буккуйбакка телефон ыллаах диэти. Арыытыгар сразу тиийэ кутан. Оттон бу блюдаҕа миин буоларынан иһин маннык гынан баран хаппахтаан оҥоһук. Билигин уу татахтыаҕа уонна ол уу татахтан тус ис буолан хайаан ол уута көтөн бүттэҕинэ ыһаарыланыар дылы күүтэбит. Биһи ол бириэмэҕэ луукпутун бэлэмниэхпит. Бу көрүҥ бу аппараҕас буола ыһаарыланна. Этин уута бүтэ арыытыгар бульбаарын куппут арыыбытыгар ыһаарыланар этэ. Дьэрэ билигин манна луукпутун кутабыт. Буолла тоҥон аалбыт курдук буолан аалла. Эрнэри бастар. Манна эппитин охсоҕор ытабыт. Уонна бу томатная паста ыһаарылыахпыт кытыытыгар. 100 грамм арыыбытын кутабыт. Хааһыт тыгаар тыгарыыта. Манна курдук буолла бу. Луктаах, моркуоптаах, ыһаарыламмыт эттээх. Биир штука острый перец угул. Кэппэннээйи тууһунар. Биир те жемень диэн ааттанар тутайбыт. Биир тух тоҥнута оннугу. Консерв болон кутабыт. Переспин көргүүбүт. Бу баар эбит. Остуубут бу туох баар амтанын барытын биэрдэ. Буолурук диэни. Ах, бу мииммит буста, бэлэп хотоммут көрдөрүөхпүт. Минньигэстик аһаан, миигиннээҕэр үчүгэйдик өссө буһарыҥ. Аас кымаҥнайгы бу таһырдьа буһарыыннан барыгытын эҕэрдэлиибин уонна маннык астанарга барыгытын ыҥырабын. Бу тотоойу минньигэс аһылыгы аһаан доруобай буолуҥ. Леонид Саввинов наһаа минньигэстик астаабытын көрдүгүт. Аны билигин бэйэтин сатабылын эһиэхэ көрдөрөн сөхтөрүө Алексей Степанов. Күндү доҕоттор, коллегам Леонид бу телевизор нөҥүө аныгы кэминэн оҥорбут буоллаҕына, мин эмиэ аһылыгы астыырбын ис сүрэхпиттэн таптыыбын уонна бары да таптыыр буолуохтаахпыт. Бэйэбит тас көрүҥмүтүгэр көрсө сылдьар. Көрөргүт курдук мин холобура бүгүн бу коллегаларбар диэххэ астаан аҕаллым свинина кисло-сладком соусе, виноградтаах уонна курсалаах салат, бу котлеты по-киевски, блины с икрой уонна бу чебуреки. Онон холобура киһи хас биирдии киһи дууһатын ууран астаатаҕына минньигэс буолар. Онон маны мин туттарарбын көҥүллээ. Эһиги болҕомтоҕутугар Юрий Николаевич Синтитов салайааччылаах Сата Дуорай оҕо искусство оскуолатын педагогтарын коллективынан бөлөх толоруутугар көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үйэ тухары сайдам санаалаах саха омук барахсан санааларын оонньотон сааһылыыр идэлээҕэ. Ыра баҕа санаатын ыһыах гынан ыһара. Ыллыыр ырыатын тойугун, ыанньыйбыт санааларын ырыа гынан туойара. Иччи айыы туһугар иһирэх санаатын истиҥник этэн, илбистээх алгыһынан илэ бааччы этэрэ. Турас ылыгы туя ыгар нохсул лахтыр тоғыз тоңолох толбон нырдах куту нуругун торо нулутан тутан нылан тутум нардан хеле тайыммин көрү өлүнэн ноньох тобут көрө чөрүдүр хылгы ларым хирей бәхти ныах тыра хиэдэ рейген хелле Алексей Степанов. Киннеммит библиотечнай ситим эр хуһуна Анатолий Львов. Библиотекарь кыргыттар кэлэ бара сүүрэҥҥит кинигэни хасыһан ааҕааччыны үөрдэҕит. Састыы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү. Састыы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү. Артыс бэрдин курдук кутыре хоһон да буоллун ыллан туойан эһиги долгутаҕыт киһини. Састыы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү. Састыы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү. Олоронда ылбакка сүүгэн таһан көтөхсөн саҥы кэлбит кинигэни киллэрсэҕит мэлдьитин. Састыы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү. Састыы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү. Сырдык санаатынаттаах чаҕыл үөрүү аргыстаах күүстээх таптал куоптун дууһаҕытын сэмэйдии. Састыы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү. Састыы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү. Кэхтибэтин өрүтү. Анатолий Львов. Дохсун ытыстыһынан сыанаҕа көрсөҕүҥ Алексей Седалищев. Эн хара хараҕын килбиктик көрбүтүм кыыламан быһынан чаҕыллан үөрбүтүм сүрэхпэр иҥэрэн санаабар саһыаран таптаабыт эбиппин олоҕум устата. Эйиэхэ махтанан мин ырыа ыллыыбын олоҕум аргыһа мин күндү киһибэр бу сиргэ төрөбүт көрсүбүт мин дьолбор сирдээҕи аналбар мин сырдык кэргэммэр. Эн миэхэ биэрбитиҥ эдэр саас уостубат этинэн хаанынан айманар үөрүүтүн ымыылах иэйигэр Айар улахан тапталы. Эйиэхэ махтанан мин ырыа ыллыыбын. Олоҕум аргыһа мин күндү киһибэр. Бу сиргэ төрөөбүт, көрсүбүт мин дьолбор. Сирдээҕи аналбар мин сырдык кэргэммэр. Күн сирин үрдүгэр үйэлээх аналым эйигин көрсөммүн ыал буолан дьоллонон кэлбиккин олохпор эрэллээх доҕорум таламмын таптаабыт мин сырдык аанньалым Эйиэхэ махтанан мин ырыа ыллыыбын Олоҕум аргыһа мин күндү киһибэр бу сиргэ төрөөбүт көрсүбүт мин дьолбор сирдээҕи аналбар мин сырдык кэргэммэр Эйиэхэ махтанан мин ырыа ыллыыбын Олоҕум аргыһа мин күндү киһибэр бу сиргэ төрөөбүт көрсүбүт мин дьолбор сирдээҕи аналбар мин сырдык кэргэммэр сирдээҕи аналбар мин сырдык кэргэммэр Алексей Седалищев. Эр дьон олоҕу хамсатар дииллэр. Ол курдук культура эйгэтигэр биһиги улууспут араас нэһилиэктэринэн элбэх эр дьоннор үлэлээн ааспыттара. Олору биһиги эһиэхэ билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Хоро нэһилиэгэр архивнай дөкүмүөн буллубут. Бу манна көстөрүнэн 1947 сылтан 96 сылга дылы 22 эр киһи аһар. Олортон 19 клуб сэбиэдиссэйдэрэ уонна үс уус-уран салайааччы. Оттон бу ити сыллартан биһи культурабытыгар архыып кэпсииринэн көрдөххө, Биэһонтон тахса киһи үлэлээн ааспыт. Ол курдук эһиги болҕомтоҕутугар билигин көстүөхтэрэ. Бүлүүчээҥҥэ Василий Роберт Васильев Роберт Львович кинини киһи барыта билэр көмүс тарбахтаах баянист ырыаһыт этэ дииллэр. Оттон Киристээххэ Иванов Анатолий Прокопьевич, Сергей Афанасьевич Зверев ансамблын кыттыылааҕа Захаров Артур Николаевич көрөргүт курдук Куокунуга, Тойбохойго, Дьаархаҥҥа, Маар Күөлгэ, Арыылаахха, Аллыҥаҕа, Бордоҥҥо элбэх даҕаны эр дьоннорбут үлэлээн ааспыттар. Сунтаарга Бартыһаан культура киинигэр Владимир Васильевич Андреев Ырдыка диэн аатырбыт Оһуохай киинигэр Яковлев Прокопий Николаевич, Николаев Владимир Степанович, мин бэлиэтээн аһыахпын баҕарабын Владимир Степанович Николаевы. оһуобайдык. Тоҕо диэтэххэ, бу саха фольклоругар улаханнык болҕомто уурулла илик кэмигэр кини аан бастакыннан өрөспүүбүлүкэҕэ Оһуохай диэн ааттаан сахалыы тыыннаан бу кулуубу үлэлэтэр. Ити курдук Кутанаҕа, Күндэйэҕэ, Түбэйгэ, Хадаҥҥа, Сиэйэҕэ барыта алтуонча киһи үлэлээн ааспыт. Оттон бу үлэлэри уонна ити сэриигэ кыттыбыт дьоннорбутун барытын кииннэммит библиотечнай ситим үлэһитэ Надежда Константиновна оттон биһиги кулууптарбыт үлэһиттэрэ буланнар биһиги ити эһиги болҕомтоҕутугар анаан көрдүбүт өссө даҕаны үлэ барыа диэн. Билигин эһиги иннигитигэр Ыал аҕата диэн ырыаннан бэйэтин эҕэрдэтин уунар Наталья Эконова. Ийэҕэ тапталыгар көҥүл уста сөтүөлэҥҥин киһи буолар дьылҕаланан дьолу түстүр суолу тутан эркини курдук эрэллэҕин Хорсуну ходуот холоноҕун, Киэҥ көҕүстээх көҕүлэҕиэн, Айыыһыттаҕан аллаҕыан, Таптыыр сүрэх таматайан, Көрсүбүппүт эйигинниин, Хатыламмат олох суолун, Холономмут холбообуппут, Эркини курдук эрэллэҕин, Хорсуну ходуот холоноҕун, Киэҥ көҕүстээх көҕүлэҕиэн, Айыыһыттаҕан алларыан. Дьиэ кэргэни төлкөлөҥүн, Ханыы ууһу төрүөтэҥин, Ыалаата дэттэрэҥин, Таптыыр доҕор буолаҕын, Эркини курдук эрэллэҕин, Хорсуну ходуот холоноҕун, Киэҥ көҕүстээх көҕүлэҕиэн, Айыыһыттаҕан алларыан. Махтанабын эйиэхэҕэ, Күн курдук күндүмүн киһим, Туттарабын дьылҕабын, Тапталлааҕым сэгэтэйэм. Наталья Эконова. Иванов Алексей Андреевич Күндэ төрөөбүтэ 125 сыла. Кини сүүрбэһис үйэ саҥатыгар ураты суоллаах-иистээх, бэйэтин кэмигэр билиммит, биһирэппит талааннаах сахабыт суруйааччытын быһыытынан уонна саха тылын маҥнайгы теоретигынан биллибитэ. Кини уйаҕас лирик этэ уонна тыа олоҕун пейзаһын лирикатын байыппыта саарбаҕа суох. Кини гражданскай лириката патриотическай пафостааҕа. Биһиги сахабыт сирин киэҥ дэлэгэй айылҕатын, кини баай хара тыатын, дэкси көнө хонуутун, ыраас чэбдик уутун, эгэлгэ кэрэтин хоһуйбут маҥнайгы улуу суруйааччыларбытыттан биирдэстэрэ кини диэн Амма Аччыгыйа сэргээбитин биллэрэн турар. Ол курдук күндэ ханнык да чуор кулгаахтаах истибэтэҕин истэрэ, ханнык да кыраҕы харахтаах көрбөтөҕүн көрөрө. Алексей Андреевич Күндэ айымньылара бириэмэ кытаанах бэрэбиэркэтин тулуйан, сытыы кылааннарын мүлүрүппэккэ, күүрдэр күүстэрин мөлтөппөккө, саха киһитин өйүгэр-санаатыгар, кини сүрэҕэр иҥэн баччааҥҥа дылы тиийэн кэллэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрим билигин эһиги болҕомтоҕутугар бу түһүлгэҕэ биһиги эр хоһуттарбыт кини хоһоонноругар хайдахтаах курдук иэйиилээхтик, астыктык хоһоонноругар холбообутун ааҕалларын истиэҕиҥ. Василий Спирдонов кыһыҥҥы тохсунньуга. Тохсунньу ый тоһоттоҕос тымныытын тумарыга түһэн турдаҕына, кыһыҥҥы күн кылбайа тахсан эрдэҕинэ, маанылаах маҥан сэлиик аппынан аа-дьуо айаннатан ааһан иһэн, аан ийэ дойдубун анаарталаан көрбүтүм. Кэпсиэххэ кэрэгэй кэрэгил кэрэлэрдээх эбит. Киэҥ сирбэр кэлиилэрин тухары киэптии кутуллубут үрүҥ көмүс муоста устун үлүһүйэ көтүтэн испитим. Барыһан турар баай харыйалар үүнэн турар үрүҥ көмүс үөттэри үөһэ өттөлөрүнэн үөрбэлэһэн тахсыталаабыттар. Хатыһа үүнэн турар хатыҥ мастар күндү лүүстэрэ таас кыаһаннар күлүбүрэ оонньуу тураллар. Кыыл көмүс кытыан ыарҕалар кылабачыйа оонньуу тураллар. Маанылаах маҥан сэлиик атым чысхааннаах тымныыга, чыбыгырыы көтөн тумарык тымныыга туналыйа көтөн испитэ. Сааскы дьыл Алексей Степанов. Кытара көҕөрөн тунааран, кылыгыраһан, чылыгыраһан турар арыы хатыҥ чараҥнары арыттарынан, кылбайа тыган тахсар күннээх, кыыһар туҥат былыттаах, оонньуур өҥнөөх ойуу-бичии халлааннаах, утаҕы ханнарар умайбыт буспут сүрэҕи сөрүргэтэ биэрэр сөрүүн салгыннаах, күлүк сиргэ күлүмнээн көҕөрөр кырдал хонууга кытаран кылбайар. Кии сыта Алексей Седалищев. Сааскы сөрүүн салгыҥҥа уу-хаар тахсан эрдэҕинэ, саха ыалын таһынан уһун суол устун айаннаан аҥаарытан ааһан испитим. Хатыҥ тумут иһиттэн хахыйахтары быыһынан, ыарҕа талахтары үрдүнэн ыал түптэтин буруота тунааран киирэн турар. Ибир-сабыр тыаллаах ичигэс салгыҥҥа кии сыта киһи сүрэҕин быарын хаба ортотунан халыйан киирэр. Иитиллибит ийэ киин дойдум сымнаҕас, сылаас, сыламнатар сыта-сымара испэр-быарбар таайан киирэрин таптыыбын эбээт атастар. Сайыҥҥы Владимир Семенов. Күөх нуоҕай мутукча күөгэрэ намылайбыт, хойуу бочур сэбирдээх хоҥкуйа нуоҕайбыт. Киэҥ күөл килэйэ мэндээрбит, көлүйэ күөл күлүгүрэ лүҥкүйбүт. Хонуу уота хонон туран хоп-сип хобугунаста, сир симэҕэ ситэн туран сип-сап сибигинэстэ. Бүрүллүбүт үүт курдук бүтэй маҥан халлаан сымаламаадал сыттарынан ыыс-быдаан буола ыһаарыллан турар. Сахабыт тыла хайдах курдук баайый, хайдах курдук минньиҥэй. Төрөөбүт сир Анатолий Львов. Сэлибириир сэбирдэхтээх, илигирэс илбиргэстээх хатыҥ чараҥ хамсаабыта. Ыккый ойуур ирим-дьирим илибириир тыаһа тыаһаан, тыал салгыҥҥа ибир-сабыр иҥэрсийдэ. Тыҥ кырыыта тырыбыныы охсулунна, оҥхол сиртэн түүкүрэгэс түүҥҥү туҥат кытыылара кыыһа оонньоон көтөҕүллэн, көтөн тахсан ундаарыйа унаарбыта. Күөгэлдьигэс күөх хонуубут, силбигирбит сииктээх сирбит сып-сымнаҕас сылаас тыына испэр-быарбар иҥэн киирэн сүрэхийим сөрүүкээтэ. Аҕа суруга Фрументий Сафронов. Харчыта ыытыы Оҕолоохуй сэгэриэм, Ахтаахыйдаан буорайдым. Ойох ылан бараҥҥын алаа диэни тэринэҥҥин, оҕолууру төрөтөҥҥүн олорбутуҥ буоллар дуу. Кырдьаахайдыыр саас сабар кыһалҕата суохтук олороохтуом этэ ньии. Сүрэх быар нохтоллооҕор сүүрэр-көтөр, көлөһүнү харыстаабакка төрүөххүттэн түөспүтүгэр төкүнүтэн, таптаан, таалатан ииппиппит. Күндүтүк көстөр, күрүлүүр күн көдьүүһэйэн эрэтин. Оҕобут баай мааны буоллун диэн оскуолаҕа биэрбиппит Баҕабыт хоту буолбата, үөрэххэ эриллэн үөһүгэр киирэн аан ийэ дойдугуттан араҕыан кэриэтэ хара куччугуйгуттан ханна да барбакка ынаҕы-сылгыны көрбүтүҥ буоллар ыраах ордук көдьүүстээх буолуо этэ. Дойдугар сиргэр буолларгын, дуоһунаскыт таҥгын аана суоҕа да атаҕастабылы арыый да гыныаҥ этэ. Хараҕа уох буолан, хараҥа олоххо хаайтаран олоробут. Ааҕаран ыалдьан өлөрүм чугаһаата. Өрүһүйэ кэлэҥҥин билсэриҥ буоллар, бэрт да буолуо этэ. Үрэх баһыгар үүрүллэн, окко хоронон, ороскуоппут элбээн, хаҕыс сүөһүлэнэн хаалан олоробут. Хайа эгэриэм, харчыта ыытыы. Хоруй сурук Юрий Ачусов. Аар тойон аҕам хотоку, олорбутуҥ курдук олордоҕуҥ дии. Эн тапталыҥ эппэр хааммар иҥэн, сүрэх-быар сүлүһүнэ буолан сылдьар. Эн курдук кыра дьон, эриэ-дэхси эрээ-муҥу көрбөт үтүө дьоллоох олоҕо үүннүн диэн, хараҥа хаалбыт хара норуот хараҥа сырдаарай диэн, сырам баарын тухары сырдык үөрэх тылын уһанан, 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 уһанан оҥорсуом. Ол тыл оҥоһулуннаҕына дорҕоон охсон доргутуохпут. Ол дорҕоон улуу дойдубутун улаҕатынан иэлийэн-тиэлийэн иһиллиэҕэ, иһиллибит сиригэр сырдык саппа ыһыллыаҕа, имэҥ түһүөҕэ, сырдык үөрэх үөдүйүөҕэ. Төрөөбүт тыл Леонид Саввинов. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүргэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕа харар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулуханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имэҥинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр, саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар ойдор күҥҥэ быһал абырал буолар, өлөр сүтэр күҥҥэ өрүһүлтэ буолар. Хэнуран тылбын чочуйуом Тоҕус хонугинниттэн Томтор сиргэ тахсаммын Тобуктарбын арчидиэм Маҕыс хонугинниттэн Ача күөхтээх аласка Атара сиэллэрин киирэммиэн Атахтарбын эрчийдиэм Маһы кайдара хуакай Хэ кайдиара хиакай Эһигиннигитигэр культура эйгэтин эрэллээх саарыннара. Култуурабыт тутаах салайааччыларын эр бэртэрин эҕэрдэлииргэ сыанаҕа ыҥырабыт улуустааҕы депутаттар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлин Ульяна Дмитриевна Попованы. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Олоҥхо дойдута Сунтаарбыт култууратын баар-суох кэтит саннылара баар-суох ото дьэ биһиги убаастыыр, ытыктыыр, киэн туттар дьоммутун бүгүҥҥү наһаа үчүгэй солун тэрээһининэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Ото дьэ хамсыкпыт арыйда намтаан бииртэн биир үчүгэй бииртэн биир интириэһини тэрээһиннэр, кэнсиэртэр буоларыттан киһи олус диэн үөрэр. Уонна дьэ хунтаардар буоларбыт быһыытынан биһиги көрү хайдах курдук сөбүлүүрбүтүн бары диэн билэбит. Онон отто бүгүн Галина Афанасьевнаҕа улаханнык диэн махтаныахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй проект тахсан бүгүн бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин иннигэр олус интэриэһинэйдик биһиги бу турар хорсун хоодуот уолаттарбытын отой атын өттүттэн көрөммүт олус диэн холобур мин тус бэйэм олус диэн үөрдүм уонна той астынным диэххэ сөп. Онон отто дьэ бу биһиги үтүө мааны дьоммутугар инники олоххутугар бу айымньылаах үлэни бииртэн биир саҥа айымньынан дьону-сэргэни үөрдэ туруҥ, дьиэ кэргэҥҥэ этэҥҥэ буолууну уонна доруобуйаны баҕаран туран, бүгүн бу тэрээһиҥҥэ биһиги улуус депутаттарбыт, коллегаларым кытыннылар. Онон биһиги Юрий Дмитриевичпытыгар, Алексей Дмитриевичка коллегаларын, депутаттар ааттарыттан сэмэй бэлэхтэрбин туттарабын көҥүллээҥ. Уоннаттан кыргыттар билэбит, эр дьон малый сладкоежкалар, онон бүгүн бу бэйэм ааппыттан кыра хэмэй подароктарбын хакалаат туттарабын көҥүллээн подарка хуа хаалбыт уолаттарга. Өссө төгүл махтанабын бүгүҥҥү үтүө тэрээһиннэ. Сыанаҕа көрсүҥ улуус культуратын уонна айылгытын салалтатын начальнигын Мария Васильевна Каблиянованы. Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэй маан күнэн буолуохтун күндү Сунтаарбыт дьону сэргэтэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түһүлгэҕэ кэрэ эйгэ мин аналым диэн уолаттарбын көрөр, истэр, кэрэ мааны түһүлгэ төрүттэммитинэн олус диэн үөрэн долгуйан турабын. Уонна Сунтаар улууһун култууратын, айылгытын халататын аатыттан ото улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Бүгүн биһиги төһө да хоруона хамсыгар хаайтаран олордор үтүө тэрээһиннэрбит бииртэн биир саҕыллан тахсан кэлэ тураллар. Ол курдук Галина Афанасьевна Самойлова халааччылаах бу үчүгэй баҕайы кэрэ эйгэ олохтонон биһиги уолаттарбытын атын өттүнэн арыйан көрдүбүт. Мин кинилэри халааччылар эрэ курдук билэр эбит буоллахпына бүгүн ураты ас астыылларын, кэргэннэрин хайдах курдук таптыылларын уонна ырыа ыллыгынан бу үөрэ-көтө сылдьалларыттан киһи үөрэр уонна махтайар. Онон этэн тураммын да уолаттарбар кыра хэмэй бэлэхтэрбин Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн биэриэхпин баҕарабын, бэлэхтиэхпин. Уонна ону таһынан онтон бастаан туран мин эҕэрдэ суругу туттарыахпын баҕарабын. Элгээйи нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан убаастыыр, ытыктыыр Владимир Николаевичпытыгар. Киниэхэ анаан-минээн Гаврил Леонидович Яковлев хайаан даҕаны туттараар диэн этэн туран сэмэй бэлэхпитин тиксэрээр диэбитэ. Онон Владимир Николаевичка бу кабаһаста бэтэрээ кэлэргэр уонна дьаһалтан бэлэҕин туттарарбар. Сәбдьэ тинитен турун бу тюрдон сыл устата ол эбэтэр кини мин хаҥа төрөөбүппэр уруобуна үлэҕэ киирбит. Хэп онон буоллаҕына наһаа олох били кэрэ эйгэннэн арыалланан диэн онтон хитиммит күүстээх эбит. Оннотон бу Болуодьаны тумус туттар киһибин көрө улааппыт киһи буоларын быһыытынан хайдах курдук дириэктэр, культура эйгэтин үлэһитэ буолуохтааҕын кининнэн көрөн билэбин уонна холобур оҥостобун, киэн туттабын. Уонна Элгээйитовыны диэн олохтоон аан бастакы устубут, ол эбэтэр телевидениеҕа миигин кынаттаабыт киһи кини буолар. Онон дохсун ытыстыганан сэмэй бэлэхпин туттарабын көҥүллээҥ. Дьара халгыы тиийэн кэлэбит биһиги үөрэ-көтө көрөр дьоммут-сэргэбит Бартыһаан культура киинэ. Ол курдук эдэрдии эмэннии сүүрэн тахсан бу дириэктэри олох хаһан да кырдьыбат киһи дибит да. Хааһын олох эппэт. Онон бүгүн өссө эдэрээбит, олох ностальгиялаан ыллым. Оннотон усанын бу монологун да иһиттэххэ, кини хайдах курдук иилээн-хаҕлаан алыптаах маасканы республика таһымыгар таһааран театры ааттата сылдьара. Уонна усанын бу эдэр коллективи хүргэтин көтөҕө сылдьар халааччыннан мин киэн тутта Юрий Дмитриевиһы ааттыыбын. Онон киниэхэ мен сэмэй бэлэхпин туттарабын. Дьэрэ тиийэн кэлэбит хоту уолугар. Хоту хоһуун уола биһи бэйэбит уолбут курдук, онон иһэттэрэн онтон кини хатаабатаҕа диэн суох. Хотору-хотору күөх экраҥҥа кини хирэйэ, батта онон билэбит, көрөбүт, истэбит диэн этэн туран Баһылай Степановыс Байанайдаах Баһылайга истиҥ эҕэрдэ уонна өссө сайдыыны кулуупкун туттаран тиийгин сит диэн. Дьэрэ доҕоттор, биһиги култуурабыт эйгэтин олох хаххата, дугдата хаххата диэтэхпинэ сыыспаппын, бары биллигит буолуо, олох кини кэннигэр биһи көстүбэппит. Ол курдук оттон Ил Түмэҥҥэ да буоллун, араас улахан тэрээһиннэргэ Лүөҥкэбитин анньан кэбиһэбит, онтон хаамай спартакиадаҕа быыһалбыт абыралбыт кини буолааччы. Ээ, онон буоллаан улахан киһини көрөннөр куттанааччылар, канаат тардыытыгар бэйэтэ 10 киһини тарданылааччы. Онон этэн туран отон хаар айан тэрийээччитигэр биһиги сэттэ күммүтүгэр саамай эмиэ тутаах киһибит, улахан спортсмеммытыгар эмиэ эҕэрдэ. Дьэрэ тиийэн кэлэбит биһиги искусство кэрэ эйгэтигэр абылыыр уонна онтон бу кини бу билигин халаяччы быһыытынан үлэлии хамныы сылдьар буоллахпына кини иккитэ төхтөрүйэн начальнигынан үлэлээн хамнаан миэхэ эмиэ холобур буолар киһи уонна онтон элбэҕи хүмэлээн хүбэлээн амалаан бу ыһыах ытык күнү бу суолталаан сахалыы тыынныырга хаамай олук буолар киһинэ Өлөксө Көстөкүнэбис буолар. Оны Өлөксө Көстөкүнэбис библиотекаттан үлэтин хаҕалаабытын бүгүн хаҥа көрдүм. Уонна кини аха куруутун минньигэс буолар. Онон кытаатан ыалдьыттаан уонна минньигэс аһын куруутунан эн күндүлүү хырыттиэн эйиэхэ Дьэрэ, тиийэн кэлэбит биһиги аҕа баһылыкпытыгар Добун Уораҕай биһиги саҥа салайааччыта иккиэн иһиттиспитинэн арааһы тобулан, ото үлэлии хамныы сылдьарбыттан кыратык били Хэмээр үөрэбин. Оннотон өссө даҕаны үрдүгү дабайыаҕа, киниэхэ элбэх сыал-сорук турар. Онон бу сахалыы тыыннаах кэрэ эйгэбитин олохтоон, бар дьонугар үөрүүнү-көтүүнү, он таһынан сахалыы туһаайыылаах кырдьык Хунтаар олоҥхо дойду диэн киэн тутта кэпсэтинэрэ сылдьарын курдук бу сыал турарыгар хитиэ дии саныыбын. Уонна онтон биһиги үөрэбит бу Дьаархан Одун ансаамбылы өрө дабаппыт киһинэн кини буолар. Ол курдук 11 сыл устата баһылыктыахха диэтэххинэ улахан үлэттэн тахсар. Уонна мэрияҕа үлэлээбитин бары көрөн истэн аһардыгыт. Онон биһи аҕа баһылыкпыт сөптөөх киһини бу улахан дуобун уораҕайга халааччыннан талан кынаттаата диэн этэн тураммын хэмэй бэлэхпин туттарабын көҥүллээ. Дьэрэ Анатолий Аркадьевич, олох ураты хаҥа харахпынан көрдүм. Ол курдук кини Чечняҕа ууспалаабытын хайда эрэ кулгаах таһынан эрэ истэрэ буоллахпына бүгүн олох күүскэ ылынным. Уонна оттон кини библиотекарь кыргыттарынаан үчү баайтык тахсан ыллаан доллоһуппутугар аныскы олох нүөмэр быһыытынан киллэрэбин диэн бигэ ханааланным. Батта. Эп онон буоллаҕына Анатолийга оттон истиҥ эҕэрдэни кытта уонна олох харса суох бу опыттаах дьону кытта бэйэҥ дьоҕургун көрдөрбүккэр махтанабыт. Уонна Изабелла Ивановна бу кииннэммит библиотека шариктаах кэлэн эйигин үөрэ-көтө бу наһаа үчүгэйдик хамаандаты быһыытынан сыаналаан ыаддьа олороллор олус үчүгэй. Онон кытаатан өссө үрдүк дабайыылары эйигиттэн кэтэһэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, сыана кэтэҕэр эҕэрдэлээччилэр халыҥ хамаандалара кэлэн тураллар. Владимир Николаевич кэллиэгэлэрэ Элгээйиттэн Оһуор культурнай киин. Күндү коллегабытын Владимир Николаевич Семеновы Бүгүҥҥү бу шоуга кыттыбыккынан итиитик истэник эҕэрдэлиибит. Биһиги убаастыыр, ытыктыыр салайааччыбыт культура эйгэтигэр үлэлээбитэ 40 сылынан уонна кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн эҕэрдэлиибит. Кыттааччыларга эмиэ эҕэрдэ уонна махтал. Юрий Дмитриевич коллегалара «Партизан норуот айымньытын театральнай искусствотын кииниттэн Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истиҥ иһирэҕистээччилэр, бу бүгүҥҥү олус долгутуулаах, үөрүүлээх күнүнэн бары кыттааччыларга ис сүрэхпититтэн махтанан туран кинилэргэ тыстыаһын бэлэхтээн биэриэххэйиҥ. Олус үчүгэй киэһээни бэлэх ууммуттарынан. Онон биһиги коллектив олус долгуйдубут би бу директорбытын кытары тэбис тэҥҥэ долгуйан, үөрэн, көтөн туран, бу коллектив аатыттан сылаас тыспыт тыаһын киниэхэ бэлэх онорбутун көҥүллээҥ. Оннонтон биһиги бу кыракай сэмэй бэлэхпитин директорбитигэр туттарабыт. Ононтон өссө бэлэхтээх этибит, ону кыратык хойутаатыбыт. Онон дьонтон эһиэхэ күндү бу кытааччыларга туттарыахпыт, сыана кэтэҕэр да буоллар. Онон кэлэн иһэр бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна бу дьоро киэһэ кыттааччыларыгар, көрөөччүлэргэ барҕа махтал! Анатолий Аркадьевиһы эҕэрдэлии кэллилэр улуустааҕы кииннэммит библиотечнай ситим кэллэктиибигэр. Уонна Анатолий Аркадьевич дьиэ кэргэниттэн. Күндү бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтара уонна оттон биллэн туран биһиги бу культура эйгэтин салайааччыларын эр дьонноро биһиги оттон эрэллэрбит онно биһиги кинилэр баар буоланнар оттон бу курдук үлэлии хамсыы сылдьар буоллахпыт. Онон дьэ бүгүн биһиги Анатолий Аркадьевичпыт сүрэхтэннэ олох долгуйда. Кини долгуйара диэн өссө биһиги өссө кинтээр өссө күүскэ долгуйдубут. Онон отон бүгүн бу курдук ааттаах-суоллаах дьоннору кытта бу курдук культура эйгэтигэр тёрдон, отут, биоһон сыл бу культура эйгэтигэр буспут, хаспыт, хаппыт эр дьоннору кытта тэбис тэҥэ кыттын ылбытыттан үөрдүбүт, астыныбыт уонна махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук оттон эйиэхэ уонна дьолу-соргуну, этэҥэ буолууну уонна үлэҕэр өссө төгүл үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү кэргэммин, биһиги дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын бу культура эйгэтигэр сырдык киэҥ сыанаҕа бастакы холонуугунан Эйигин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, отой долгуйа көрдүбүт. Уонна сэбиэдиссэйбитигэр Изабелла Ивановнаҕа улахан барҕа махтал, өйөөбүт кыргыттарга үлэҕитигэр ситиһиини өссө даҕаны айа-тута сылдьыҥ. Василий Степановы эҕэрдэлии кэллилэр Бордоҥтон айыллаан культура киинэ уонна кэргэнэ. Өссө төгүлүтэ киһинэн болохтун. Бүгүҥҥү үтүө мааны түһүлгэ бука бары кыттааччыларыгар быйаҥнаах бордоҥ сайдар үнэр сардаҥа сириттэн итиистиҥ эҕэрдэ болохтун. Онуттан биһиги саамай тумус туттар киһибит Бордоҥнооҕу Айыллаан социальнай-культурнай киин салайааччыта, директора, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ буола аакка тиийэ үүммүт Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Василий Степанович Спиридоновы бэйэм дьиэ кэргэним аҕа баһылыгын кэргэммин бүгүҥҥү үтүө-мааны киэһэҕэ ситиһиилээхтик кыттыбыккынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Онуттан биһиги коллектив аатыттан бачча сыллар тухары биһигини бука барыбытын биир санааҕа, биир тыыҥҥа түмэн үлэлэтэ сылдьарыттан олус диэн астынабыт, долгуйабыт, бэйэ эйигин кытта тэҥҥэ уонна эйигиннэн киэн туттабыт уонна олус ытыктыыбыт, убаастыыбыт диэн тураммыт бу бэйэбит дьиэ кэргэммит аатыттан бу курдук биирдэ баҕас биир куруук сибэкки ылаһадьыам да дии биирдэ баҕас маннык кыраһыабай сибэкки дьөрбөтүн кэргэммэр туттарабын ону сэргэ Зинаида Дмитриевна Федотова дьол кыыма сэмэй бэлэҕин эмиэ дохсун тыстыанан туттарарбын көҥүллээҥ. Айыллаан культура кииннаатыттан бу күн бүгүн аһыллыбыт Сайдам атыы эргиэн дьиэтин охота и рыбалка отделыттан сертификаты Байанайдаах Баһылайга туттарарбытын көҥүллээҥ. Леонид Васильевиһы эҕэрдэлии кэллилэр Ил культурнай киин коллективэ Күннээх күндэйэ сириттэн эҕэрдэ буолуохтун. Бу биһиги нэһилиэкпит тэбэр сүрэҕэ, дьон тоҕуоруһар, сүргэтэ көтөҕүллэр Күндэйэбит Ил культура киинин салайааччытын Леонид Васильевич Савиновы бу кэрэ эйгэ мин аналым диэн тэрээһиҥҥэ ситиһиилээхтик кыттыбыккынан бу эн эрэллээх коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит. Талан ылбыт идэҕэр бэрэниилээхтик үлэлээн, улууска, нэһилиэккэ култуура сайдыытыгар элбэх кылааты киллэрбит, күн бүгүнүгэр диэри сыраҕын, сылбаҕын биэрэн, үлэлии-хамсыы сылдьаргынан ис сүрэхпититтэн астынан туран эйигинэн киэн туттабыт. Эйигин дириҥ билиилээх, идэтигэр бэриниилээх эрэ буолбакка, киэҥ көҕүстээх, эрэллээх табаарыс, улахан эйэлээх дьиэ кэргэн ытыктыыр, таптыыр аҕа баһылыга быһыытынан билинэбит. Эйиэхэ баҕарабыт байылыат олоҕу, чугас дьоҥҥор уонна тус бэйэҕэр чиҥ уонна чөл туругу, ыра, ыра санааҥ ыпсан иһэригэр, баҕа санааҥ туола турарыгар. Уонна бу бэйэбит сэмэй биһи коллективиппит аатыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Охота и рыбалка маҕаһыыныттан сертификат. Алексей Константиновиһы эҕэрдэлии кэллилэр кэллиэгэлэрэ Сунтаардааҕы оҕо оскуолатын оҕо искусствотын оскуолата уонна үөрэҕирии салалтатыттан Трофим Алексеевич. Үтүө киэһэннэн убаастабыллаах Унтаар олохтоохторо, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, үрдүк таһымнаах тэрээһин буолан ааспытынан бэйэбитин эҕэрдэлээн биэрэххин. Алексей Алексей Константинович туһунан ото эттэххэ буоллаҕына бу элбэх сылларга үөрэҕириигэ штабка оҕолору үрдүк үөрэхтэргэ кииллэрэн бу элбэх оҕолору үөрэххэ орто да буоллун үрдүк да үөрэхтэргэ кииллэрэн элбэх оҕо махтаммыт буолуохтаах уонна киниэхэ ол туһугар диэммит өссө төгүл киниэхэ махталбытын тириэрдиэххэйин таһынан. Бу этэргэ дылы Алексей Константинович бу 2014 ыллаахха мин бу гимназияны бүтэрэрбэр Кини давай бу ИГСК-ҕа академия тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар киирэн үөрэн технолог идэтэ баар диэн үөрэххэ киллэрбит. Ону мин тус бэйэбиттэн махталбын тириэрдэбин. Уонна бу бу үөрэх алтатын аатыттан бу маннык махтал хурук Алексей Константиновичка туттарабын көҥүллээн. Үтүө киһиннэн бүгүҥҥү үөрүүлээх түһүлгэ кыттыылаахтара. Сыанаҕа турар биһиги култуура эйгэтин гэр үлэлииһидьэр коллегаларбыт. Эһигини кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна оскуолабыт коллективын аатыттан бэйэбит ытыктыыр, убаастыыр салайааччыбытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түһүлгэҕэ кэлэн сүрдээҕин кыттан бэйэтин көрдөрбүтүгэр биһиги сөхтүбүт, махтайдыбыт уонна киниэхэ убаастабылбыт, ытыктабылбыт өссө улаатта. Диэн тураммыт коллектив аатыттан бэйэбит сэмэй бэлэхпитин уонна эҕэрдэ сурукпутун туттарарбытын көҥүллээҥ. Алексей Дмитриевиһы эҕэрдэлииллэр коллегалара Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл уонна атынан норуот айымньытын үлэһиттэрэ. Үтүө кэннэн күндү сунтаарбыт бар дьоно, бүгүҥҥү үтүө мааны киһиэхэ биһиги эмиэ үөрэ, долгуйа, бука бары кыттааччылары ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит, дьоллоох доруобай буолуҥ уонна директорбытыгар Алексей Дмитриевичка эмиэ бу бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээҥ. Көмүс күһүн мэлдьи бу булчут киһиэхэ саамай-саамай табыгастаах ый диэн киниэхэ дьэ бу маннык күһүҥҥү пиза, пиза, пиза бэлэхтиибит. Үтүө киэһэннэн мана кэлэн ыалдьыттаан һынньанан олорор биһиги күндү көрөөччүлэрбит уонна бүгүҥҥү кэрэ киэһэни биһиэхэ бэлэхтээбит бу культура культурабыт күүстээх аҥаардарын уонна бу залга олорор бары күүстээх аҥаардары кэлэн иһэр Аҕа дойду көмүскээччилэринэн күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна этиэхпин баҕарабын кыратык бу тоҕо барытаххан тураллар диэтэххитинэ биһиги культураҕа үлэлии сырыттахпытына ол саҕана Дьокуускайтан Гоголя Марта Романовна диэн биһигити халайа сылдьыбыт ырды ырды ырдын аха тан бу Алексей Константинович халайан олордоҕуна эн бу дьонноргун үрдүк үөрэхтэтэлиэхтээххин орто анал үөрэхтээхтэри диэн иннэ гынан Алексей Константинович биһитини хайаан даҕаны баран үөрэннэххитэ сатанар билигин үрдүк үөрэхтээрэ киһи үлэлиэҕэ диэн биһиги ол хаҕана мин үс оҕолоотум үс оҕобун быраҕан тураммын хайаан да үөрэннэхпинэ сатанар диэммин баран Илин Сибиирдээҕи культура уонна искусство академиятын бүтэрэн кэлбиппит. Онно аҕыс буолан үөрэммиппит. Билигин биһиги бу выпускниктара бэйэбит бу бииргэ үөрэнэн бүтэрбит коллегаларбытын эҕэрдэлээн тураммыт бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээҥ. Өссө төгүл Алексей Константинович биһиги культурабыт халайааччыта этэ. Алексей Дмитриевич, выпускник. Мария Васильевна, выпускница. Василий, Спирдон, Василий Степанович, уонна Изабелла Ивановна мин, уонна Светлана Петровна. Үтүө киэһэннэн күндү Хунтаар олохтоохторо мин бу Хунтаар иккис нүөмэрдээх оскуолатын Алексей Көстөкүүнэбис биһиги Алешабыт бары бииргэ үөрэнэммит 1982 сыллааҕы выпустар миигин эҕэрдэлэтэ ыыттылар. Ойор тэбэр оҕо сааспыт бары бииргэ ааспыппыт. Алексей наһаа көхтөөх, үөрэххэ ситиһиилээх, тардыһыылаах. Барыбытын түмэ тардар. Биһиги кылаастар, биһиги выпустар Алексейи туох диэн ааттааччыбыт. Биһиги культура министрбыт. Кини биһиэхэ сүбэтэ-амата элбэх, киниэхэ доруобуйаны, үлэтигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Доруобай буол. Төби баарын эпиппи курдук бу бүгүҥҥү бары кыттыылаахтарга бэйэбит кулууппут аатыттан уонна директорбит аатыттан биһиги методиспыт Наталья Самова проегынан тахсыбыт Саргы диэн сурунаалы кыттааччыларга бэлэх уунарбытын көҥүллээҥ. Культура эйгэтигэр олоҕум олус эриэккэс, абылаҥнаах уонна күүстээх энергиялаах түгэннэргэр мин Өлөксөй Көстөкүүнэбистиин алтыһыым олохпор биир кэрэ түгэн буолар. Ол курдук Хадан кулубун туттарыыга Өлөксөй Көстөкүүнэбис начальниктаан олорон наһаа түргэнник, олус быһаарыныылаахтык нэһилиэккэ күүс-көмө буолан биһиги кулууппутун туттарбыппыт. Оннонтон халгыы кини миигин бу культураҕа, үрдүк сыанаҕа айар киэһэлэрбин бэйэтэ тылланан, бэйэтэ этии киллэрэн үчүгэйиэн бу сиргэ диэн уонна айыы кэмэ диэн кэнси айар киэһэлэрбин бэйэтэ режиссердаан, олус сүрэҕинэн, быарынан ылсыһан эмиэ биир олоҕум кэрэ түгэнигэр алтыспытым. Онон ото билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьарынан киэҥ туттабын. Уолаттартан баргытыттан олус астынным. Культура кыргыттара манна мэлдьи кылабачыйаллар. Бүгүн эһиги тахсыбытыгар наһаа үөрдүм. Олоххут айар аартыга арылла турдун. Үтүө киэһиннэн күндү бүгүҥҥү сүрдээх үчүгэй мероприятие кыттыылаахтара аан бастатан туран бүгүҥҥү кыттааччылары, ону тэҥэ бу залга баар бары эр бэртэрбитин кэлэн иһэр бырааһынньыктарына итиитик истиҥ эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. От итинник диэн тураммын мин үгүһ элбэҕи эппэппин. Үс бүгүҥҥү участнигы биһиги дьиэ кэргэммит Ымычановтар дьиэ кэргэннэрин аатыттан эҕэрдэлии кэллибит. Ол курдук бүгүн харахпыт сымнаата, сүрэхпит манньыйда, сүрдээх талааннаах биһи салайааччыларбытын көрөммүт бары даҕаны талааннаахтар. Кинилэр талааннара биһи сүгүрүйэбит. Уонна мин аан бастатан туран туттарыахпын баҕарабын. Бэйэм эҕэрдэ кыра сэмэй бэлэхпин Алексей Константиновичка. Итиннэ түже бу биир эмиэ оҕобор Василий, Василий это для меня оҕо курдук диэханыбын бу Машалаах, Машенькалаах, Василий мин Машенькалаах Василий диэччибин, бу дьиэ кэргэттэримин наһаа таптыыбын, кинилэр талааннары мин наһаа сүгүрүйэбин, итиэннэ кинилэргэ дьолу, тапталы өссө төгүл өр сылларга баҕаран тураммын сэмэй бэлэхпин туттарабын көмүллэ. Итиннэттэн мин кэргэним племяннига көрдөххүтүнэ саамай бөдөҥ бу Леонид Васильевич Савинов Күндэйэттэн Бу элбэх оҕолоох ыал оҕото уонна көрдөххүтүнэ бөдөҥ да буоллар кини ыал кыра оҕото буолуохтаах. Мин саныахпар кинини итисиҥник эҕэрдэлиибин, инники үлэтигэр туох баар былааннарыгар бартыгар ситиһиилэри баҕарабын. Үтүө киэһэннэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, күндү кыттыылаахтар. Биһиги бу убайбытын Алексей Дмитриевичи эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Эн бу кэрэ эйгэҕэ анаммыт үлэҥ өссө даҕаны ситиһиилээх буоллун диэн тураммыт, биһи бу халыҥ аймахтар буоламмыт сертификат биэрэбит. Бултуургун олус сөбүлүүгүн, ол иһин охотный дворга сертификат биэрэбит. Уонна бу кыра уолчааннар эҕэрдэлэрин. Эҕэрдэлиибит дьэ. Чэ, эҕэрдэлиир үһү. Дьэр күндү көрөөччүлэрбит сылайыы барда быһыылаах оттон бу эһигиннигитигэр чахчы даҕаны культурабыт эйгэтигэр маннык дьоҕурдаах, маннык талааннаах, эрэллээх эрэттэр баардарын тухары культура тыыннаах, инникилээх, сайдыылаах диэн. Уонна бу түһүлгэҕэ 30 сыл анараа өттүгэр 1991 сыллаахха Оһуохай дьиэтигэр аан бастаан эр дьоннор күрэхтэрин ыыппыт эбит буоллахпына, 30 сыл буолан баран эһигин нигитигэр лиһигирэһэн тураллар. Дохсун ытыстыа, махтал! Оттон бүгүн тэҥҥэ тэрээһиҥҥэ видеорядтары оҥордулар Вячеслав Борисов, Михаил Сивцев, Нюргияна Данилова, Евдокия Сивцева музыкальнай киэргэтиини оҥордо Аян Гуляев, уот-күөс оонньооһунун тэрийдэ Михаил Сивцев уонна ааптар Галина Самойлова. Махтал эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр!